Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sininga, alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes kita, Setyembre 23, tuig 2024. Sa gihapon, inimo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover, kagkaroon sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 93 dias na lang, kagapaskwa na. Yari madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita sa pagpalayag sa bombuanay sa Udto. Opisina sang POSMO or ining Public Order Safety Management Office sa aton sining mga tagpalamatiang ginaransak. Anong latest sinadri karon ng investigasyon sa kapulisan? Samtang sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, 21 anyos nga babaeng ginabuno sa banwa sa Igbaras, samtang nagakatulog ginbawian na sa kabuhi. Check yaron taman sa aton sini nga mga kabombo kay isa na gid lamang kasimana ang nabilin or make it 1 week and 2 days, 7 days or 9 days to go. Magatakop na iya ang voters registration para karon sa aton sini nga mga kabombo nga wala pa makaparehistro. May chimpo pa kamo nga makahingagawa. May mga ongoing satellite office or registration karon sa mga mall diri sa palibot sang syudad sang Iloilo. Pwede gid ninyo ma-checkar kag makahingagaw kamo dira. At the same time, may man kita sang Register Anywhere program sang Commission on Elections. Dugang pa nga mga balita bangod sa inaway sa duta lalaki ginpaulanan sang buno sa iyaman ng mga kasilingan, ginpaulanan sang labo rader, patay sa banwa sang pututan. Muni matalupang doon nga mga balita issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohanay sa Udto. Atensyon man sa mga kabombo nato, no, sa mga nagapauna nga mga balita nasyonal. Unahon anay naton diri kay ginabantayan inisa nga tanan bangod man kumayara sa pagulag sa presyo sa produktong petrolyo. Lunes ina ginanunsyar kag pagkamartes ang aga amo ang ila sining pag-implementar. Ginalantaw diri nga mayara kita sa nga oil price hike subong iya nga simana magaumpisa buwas ganlaw. Sa gasolina mayara sa nga pagsaka karon sa 40 tubtub 90 kada litro, no, sentimos ina 40 tubtub 90 pesos or sentimos rather, no, per litro, no, por litro. Samtang sa diesel naman ginalantaw nga 40 sentimos naman ang posible nga idugang sa presyo kada litro. Sa kerosene 21, no, sa aton sini nga mga kabumbor 20 sentimos rather. Ang implementasyon sini buwas gadlaw Martes. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita si dismissed Bamban City Mayor Alice Go ang transfer na karon sa may Pasig City Jail, no, sa sining mga kaso sininiya banwa nga ginapangatubang. Magatiner inisya sa female dormitory sa Pasig City Jail dito ya sa may barangay Pinagbuhatan, no, sa aton sining mga kabumbo sa sining mga kaso man karon nga ginapangatubang sang dismiss iya nga mayor sang Bamban City Tarlac. Sunod dira mga kabombo sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, ang matutod sini nga pangalan Gu Huaping, magatiner sa female dormitory
no? Sa aton sini nga mga kabumbo, gikumpirmar ini sa spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology nga si J-Rix Bastonera, no? Sa aton sini karon nga mga kabumbo kag ini siya ang mapreso kaupod sang 40 ka mga female detainees. Pero latest information sa ikayong lawas, no, ni Alice Gu o ni Gu Huaping, iginapahayag si ni karon diri Banwa, no, kay ti antes ka man iyay sulod sa prisuan, gina-check up danay, gina-checkyar anay ang imo sini nga ikayong lawas, no, ti may possible lung infection kuno ining si Alice Gu, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Sandig sa medical findings sa aton sinimatag palamati ginasuspitsuhan nga nagasuffer ini siya sa lung infection. No, sa aton sini nga mga tagpalamati sandig man sa x-ray findings, no, diri Banwa karon ining findings sa x-ray may possible lung infection kag may maluwan pa ni naton kung bala i-isolate ini siya, no? I-isolate ini siya sa presuhan sa mga selda nga didto man may mga nagabarlatian nga mga inmates. Anyway, dugangan naton ini karon diri man sa aton sini nga pagpangalagad, dugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon. Balikan ta sa balay nga pagpalayag sa mumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay araw ng Lunes, Setyembre 23, 2024, 93 days bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, itong si Alice Go na ilipat na sa Pasig City Jail. Kaninang umaga, nakitaan din siya ng suspected infection sa kanyang baga. Ang pagtanggi naman itong si Vice President Duterte na manumpa na magsasabi ng totoo, hindi na raw papayagan sa mga susunod na pagdinig. Samantala sa susunod na Quadcom hearing sa sentro naman daw sa extrajudicial killings at illegal drugs, si dating alkalde, dating Mayor Mabilog, muli namang iimbitahan ayon yan sa Quad Committee. Sa iba pang mga development, abangan din pumamaya, Pilipinas nagpadala na rin ng Navy vessel kasama ang Philippine Coast Guard vessel doon sa Mayascoda Shoal. Ang Commission on Audit naman sinita ang paggasto ng Vice President ng 237 million pesos na confidential funds sa loob ng 7 buwan. Malawakang maling paggamit ng pondo, ikinababahala po ngayon ng mga mambabatas. Mga balita naman sa Senado mamaya, itong si Senator Gatchalian bukas na magkasa ng executive session kung hihilingin daw ng PAGCOR official upang ilantad ang umunoy PNP chief na nakinabang sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator. Abangan din sa ating provincial report mamaya, luxury cars na pagmamay-ari ng alkalde dyan sa may Antique, sinulog. At sa ating balita sa bayong dagat, Ukraine nais gumamit ng mga Western long-range missile kontra sa Russia. Ilang mga paralan naman doon sa may Lebanon na pilitang magsara dahil po yan sa magkakasunod ng mga airstrike.
At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Muli pong haharap sa Quad Committee hearing itong si dating Iloilo Mayor Jed Patrick Mabilog sa susunod na pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Ito ho'y nakatakda tentatively sa araw ho ng Biyernes, ngayon pong linggong ito. Ayon kay Manila Representative Benny Abante, ang nagsisilbing chairman ng House Committee on Human Rights at isa rin sa mga co-chair ng Quad Committee, sa sentro sa extrajudicial killings at sa iligal na droga ang pagdinig. Inayag din itong si Congressman Abante na si dating Philippine National Police Chief, Police General Camilo Casculan ang nagsalba umano sa buhay nitong si dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog at sinabihan siya na huwag pumunta sa Campo Crame noong 2016. Malalang sa testimonya nitong si Mabilog sa nakaraang Quad Committee hearing, sinabi nito na ilang mga pagkakataon daw na tumawag at nag-text sa kanya ang isang opisyal ng pambansang pulisya o isang general ng pambansang pulisya. Sa mensahe nito kay Mabilog, huwag daw pupunta sana ang alkalde sa Crame dahil ipapadawit umano sa kanya si noon ay dating presidential candidate Mar Rojas at dating Senator Franklin Drilon sa illegal drugs trade bukod sa nanganganib ang kanyang buhay. Ayon pa sa mambabatas, makakatulong sana na patunayan ito ni Casculan pero namatay na ang naturang opisyal noong nakalipas na taon. Sa kabilang dako, nagkumpirma na rin itong si Davao City Representative Paulo Duterte na dadalo sa Quad Committee hearing para tanungin ang ilang mga resource person dahil nadadawit ang pangalan ng kanyang ama sa isyu ng extrajudicial killing at illegal na droga. Maging siya, nadadawit din ang kanyang pangalan lalo na sa unang pagdinig ng Kamara de Representantes sa ilalim po yan ng Quad Committee. Tiniyak naman ng Chairman ng House Committee on Good Government and Public Accountability na hindi magiging batayan o gagayahin sa mga susunod na pagdinig ang ginawang pagtanggi nitong si Vice President Sara Duterte na manumpa ang pagsasabi ng katotohanan sa pagdinig ng komite noong nakalipas na linggo. Iginit nitong si Manila Representative Joel Chua na ang panuntunan ng Kamara de Representantes na panumpain ng mga saksi at mga resource person na magsasabi ng pawang katotohanan lamang sa kanilang testigo ay pinakakailangan upang mapanagot ang mga ito kung sila ay mapapatunayan na nagsisinungaling. Panunumpaan dito na magsasabi ng katotohanan. Binasag nitong si Duterte ang tradisyon at regulasyon noong nakalipas na Miyerkules nang tumanggi siyang manumpa ng magsasabi ng katotohanan sa pagsisimula ng investigasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability ukol sa umano'y maling paggamit ng kanyang tanggapan ng milyong-milyong pisong pondo para huyan sa socio-economic program ng kanyang opisina. Kahit si dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada at namayapang Pangulo na sina dating President Fidel Ramos at dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III ay nanumpa na magsasabi ng katotohanan nang maimbitahan sila bilang mga resource person sa congressional inquiry. Ipinaliwanag nitong si Chua na ang desisyon ng komite na pagsalitain itong si Vice President Sara nang hindi sumusumpa bilang respeto sa kanyang tanggapan ngunit hindi na anya mauulit pa ang ganitong kortesiya sa mga susunod pang mga isasagawang pagdinig. Ikinasa ito hong investigasyon sa sinasabing maling paggugol o maling paggamit ng pondo ng Office of the Vice President, particular na sa confidential at socio-economic funds. Sinabi pa ng mambabatas na ang pagtanggi na manumpa ay maari pong maging batayan para sa contempt sa normal na sitwasyon. Ayon pa kay Congressman Chua, ang pagiging maluwag ng komite sa sitwasyong ito ay isang exception at hindi taliwas sa nailatag ng mga alituntunin o mga tuntunin. Muling binigyan din ng kongresista na ang mga susunod na testigo at mga resource person sa kanilang pagdinig ay kailangan ng manumpa para matiyak ang integridad ng kanilang mga salaysay. Samantala sa iba pang mga development, makakasama nitong si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Go ang 44 na kapwa detainee sa loob po yan ng kanyang selda sa may Pasig City Jail. Sa selda ni Mayor Alice, mayroon itong 10 bunk bed na pawang mga triple deck. Ibig sabihin, 30 bed capacity lamang ang ginagamit ng magkukumpulan na 45 o mga 45 na mga inmates o mga detainee. Sa naturang kulungan ay makasama rin ng dating alkalde o tinanggal na alkalde ang isa sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na kasama ng founder nitong naaresto kamakailan. Samantala itinakda naman sa Setyembre 27 ang pagbabasa ng sakdal para kay Alice sa kanyang kasong qualified human trafficking na isa pong non-bailable. Batay sa schedule na itinakdahon ng Pasig City Regional Trial Court,
Gaganapin ito ganap na alas 8:30 ng umaga. Ito ho'y gagamitan lamang ng video teleconferencing. Ngayon pong araw mga kabombo ay nilipat na si Alice Go sa Pasig City Jail mula sa dating Philippine National Police Detention Facility. Samantala sa kaugnay pa pong balita, kumuha tayo ng mga karagdagan pang detalye mula dyan po sa panig naman ng ating kasamahan dahil itong si dismissed Bamban Mayor Alice Go na ilipat na po sa Pasig City Jail ngayong araw at nakitaan po ng suspected na infections sa baga. Kaugnay yan, kuha tayo ng report sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Nailipat na si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dito sa Pasig City Jail Female Dormitory ngayong araw. Umalis sa Campo Crame Custodial Facility si Guo kaninang alas 8:49 ng umaga at bandang alas 9:14 naman dumating dito sa kulungan sa Pasig. Una nang iniulat na ayon kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Junior Superintendent J. Rex Bustenera, iahalo si Guo sa mga regular na preso at nagsagawa na rin ng risk assessment. Nasuri na ang profiles ng kanyang mga makakasama sa kulungan. Pero sa isang ambush interview kanina dito sa Pasig City Jail, sinabi ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na bago i-turn over si Guo kanina sa kustodiya ng BJMP, sumailalim ito sa medical at physical examination ay sinagawa ng PNP General Hospital. Ayon naman sa doktor, nakitaan ng possible o suspected infection si Guo sa kanyang kaliwang baga. Sa ngayon, ayon kay BJMP spokesperson Busenera, naka-isolate muna si Guo sa ibang preso habang nagsagawa na ng sputum test para makumpirma kung tuberculosis ba itong nakita sa result ng medical exam niya dahil negatibo naman si Guo sa COVID test. Po muna 9:33 ngayong umaga officially na-receive ng BJMP si former Mayor Alice Go. Tinransfer siya ng PNP ngayong umaga nga. Tapos na din ang kanyang booking procedures at medical at doon nga nakita nirelay ng PNP yung kanyang x-ray result na may infection, lung infection. Ngayon po, as a matter of protocol, kailangan siyang i-isolate. Pero minarapat po ng ating Chief BJMP, Jail Director Robelis Rivera, na i-determine na agad. Kasi para malaman kung saan siyang selda ihalo. Kasi siksikan po talaga dito at alangan namang may isa pa tayong selda. So ngayong araw po, ongoing na po, kinukuha na yung kanyang sputum collection o laway para ipa-check na sa laboratory at kung Kapag negative ang resulta ng infection ay saka umano ihalo si Guo sa 44 na bilanggo sa loob ng isang selda kung saan makakasama ni Guo sa kwarto ay 80% mga may kasong may kaugnayan sa drugs o paglabag sa violation of RA 9165 at ang iba ay may kasong crimes against properties gaya ng pagnanakaw. Bagamat hindi na pinangalanan, ani Busenera makakasama rin ni Guo sa selda ang isa sa mga kapwa-akusado ni Pastor Apollo Kibuloy. Kapag positive naman ay posibleng ihalo si Guo sa selda ng mga preso na may sakit din na TB. Samantala, ani Busenera, asahan na ngayong araw din lalabas ang resulta ng isinagawa nilang sputum test. no VIP treatment. And kapag in-isolate namin yan sa ibang o mag-isa siya o kaya kahit konti sila doon, hindi ba parang it sends a message of VIP? Ayaw po namin ng ganun. Kaya gusto namin malaman na today kung may infection ba talaga at kung wala, ihalo na siya agad. Kasi yun naman ang tama. Matatandaan ay pinag-utos ng Pasig Regional Trial Court ang paglipat kay Guo sa kustodiya ng BJMP dahil sa kasong qualified human trafficking. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 11 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa mga malalaking development ngayong pong araw na ito, wala pang 10 minuto, inaprubahan na sa committee level ng Senado ng mataas na kapulungan ang panukalang 10.5 billion pesos na budget o panukalang pondo ng Office of the President para huyan sa 2025. Pasado alas 10:30 nang magsimulang pagdinig kung saan inilatag nitong si Executive Secretary Lucas Bersamin ang panukalang pondo o panukalang budget ng tanggapan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dito na iminungkahin nitong si Senate Pro Tempore Jinggoy Estrada bilang parliamentary courtesy ay aprubahan na kaagad sa committee level ang panukalang 10.5 o 10 billion 506 million pesos na 2025 budget ng tanggapan ng punong ehekutibo. Sinagundahan naman nitong si Finance Committee Chair, Senadora Grace Poe, ang naturang kahilingan nitong si Estrada kung saan ay wala pang 10 minuto nang aprubahan ang budget ng Office of the President. Pakinggan po natin ang bahagi po ng pahayag o bahagi po ng mensahe nitong si Senator Jinggoy Estrada. Ano yan under parliamentary courtesy. Well, I never ask questions
with regard to the budget of the Office of the President and the Office of the Vice President as a matter of procedure. Bahagi po yan ng pahayag nitong si Senator Jingo Estrada. Kasunod pa rin po yan magkakabumbu ng tuluyan pong pag-aproba doon sa budget ng Office of the President para sa 2025 sa level ng komite ng Senado. Samantala sa iba pang mga balita, bumuelta itong si Quad Committee Chair at Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers kay Myla Roque, ang may bahay nitong si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Ginawa nitong si Barbers ang pahayag matapos siyang tawagin nitong si Myla Roque bilang abusive o abusadong individual na umaabuso raw sa kanyang immunity mula sa libel. Kasunod na rin po yan ang pag-uugnay sa kanya ng ilang mga miyembro ng Kamara de Representantes bilang incorporator ng Lucky South 99. Ayon kay Congressman Barbers, hindi siya abusado at hindi niya inaabuso ang kanyang immunity. Kung may oras siyang manood-an niya sa mga pagdinig na ginawa ng Quad Committee mula sa una hanggang sa ika-6 ng pagdinig, makikita umano na itong si Barbers ang nagsisilbi pang timon sa ginagawang investigasyon. Nilinaw din itong si Barbers na naniniwala siyang tanging ang kanyang asawa na si Attorney Harry ang may koneksyon sa Lucky South 99 at hindi itong si Myla. Iginit din ng kongresista na hindi niya kinukwestiyon ang kalusugan ng ginang para dumalo sa pagdinig ng Quad Committee. Samantala, binigyang diin ng mababatas na hindi pagsusumite, hindi pagsusumite nitong si Attorney Harry Roque ng kanyang mga dokumento na dati nang ipinangako niya sa komite na kanyang isusumite ay ang naging dahilan ng lalo pang pagtaas ng interes ng mga kapwa kongresista ukol sa kayamanan ng kanyang pamilya. Ayon sa mababatas, nakapagtatakang paglubo ng dating 125,000 pesos noong 2016 tungo sa 125 million pesos noong 2018 dito ho sa mga kayamanan ng dating presidential spokesperson. Samantala sa unang pagkakataon ay nagsalita na po si Attorney Harry Roque kasunod po yan ng unang pagpapakalat sa kanyang mga wanted poster sa mga lansangan. Nitong nakalipas na araw ng Biyernes, Setyembre 20 ay nagdikit nga ang mga miyembro ng akbayan ng mga wanted poster at inilagay ang mga ito sa iba't ibang lokasyon na mayroon pong mga nakaimprintang ilang mga kataga tulad na lamang ng Pogo Lawyer. Tinawag din ni Roque bilang chief political stunt ang naturang hakbang at pinayuhan ang akbayan na mag-focus na lamang para ipaglaban ang mga ordinaryong Pinoy sa halip na gawin ito. Dagdag pa ng dating mambabatas na nakakalungkot na makita nga naging bulag ang mga ito at bingi ang grupong akbayan. Pagdating nga sa mga pangunahing issue na nakakaapekto sa maraming mga Pilipino tulad na lamang ng paglilipat ng pondo ng PhilHealth, mas pinagtutuunan pa niya ng pansin ang tulad niyang isang pribadong mamamayan. Iginiit pa ng abogado na hindi siya isang pugante at wala siyang nalabag na anumang batas. Narito pa ang pahayag ni Attorney Harry Roque. Samantala po sa pagpapatuloy pa ng ating balita, unan na nga pong naglabas ng arrest order ang Kamara laban kay Roque ngunit nang isilbi ng House Sergeant at Arms sa kanyang address sa may Makati City, wala doon ang abogado. Una na nga rin pong sinabi ng Philippine National Police na bumuo na ito ng tracker team upang hanapin ang dating presidential spokesperson. Samantala, hinamon naman nitong si dating Philippine National Police Chief Nicanor Bartolome, itong si retired Brigadier General Raul Villanueva, na pangalanan ng sinasabi nitong hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas na tumatanggap daw ng buwanang payola mula ho sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operator. Ayon kay dating General Bartolome, isa sa mga kasapi ng Council of Chief o grupo ng mga dating Philippine National Police Chief na kinukundena nila ang naging pahayag ni Villanueva sa pagdinig ng Senado. Sa general statement kasi ni Villanueva, hindi lamang daw ang ilang dating pinuno ng Pambansang Pulisya ang nakakaladkad, kundi pati na ang mga nakaraang naging hepe ng organisasyon. Kung hindi anya lilinawin ng PAGCOR official ang kanyang pahayag, dapat mag-public apology na lamang ang naturang opisyal. Maalalang una lang inamin nitong si Villanueva na hindi pa validated ang nabanggit niyang payola issue, ngunit dahil na itanong ng mga senador sa kanya ay dito na niya nailahad.
Una nang nagsalita hinggil sa kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operator ang iba pang mga dating chief ng pambansang pulisya ng Pilipinas mula sa mga nakalipas na administrasyon. Ibinunyag naman ng National Maritime Council na nagpadala rin ang Pilipinas ng mga barko ng Philippine Coast Guard at ng Armed Forces of the Philippines para muling igiit ang pag-aari nito sa Escuda Shoal o Sabina Shoal. Ito ay ilang araw nga matapos na i-pull out ang isa sa pinakamalaki at pinakamodernong barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanwa. Subalit hindi na idinitalye pa ng konseho kung ano o kung ilan ang mga idineploy na barko ng Pilipinas. Ayon kay National Maritime Council spokesman Alexander Lopez, maliban sa Philippine Coast Guard, mayroon ding presensya ng Navy vessels sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines, subalit hindi naman binanggit kung nakarating na rin ito sa may Escuda Shoal. Ipiniliwanag nga ni Lopez na mas mainam na hindi alam ng China ang eksaktong kinaroroonan ng mga barko ng Pilipinas dahil kapag nalaman nila, kanila itong pupuntahan. Binigyang diin naman ng opisyal na mananatili ang presensya ng Pilipinas sa Escuda Shoal sa West Philippine Sea. 19 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Ganap ng batas ang panukalang batas na nagsusulong po sa kapakanan at karapatan ng mga Filipino seafarer. Ito ay matapos na pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito hong Magna Carta of Filipino Seafarer sa isang seremonya doon ho sa may palasyo ng Malacanang ngayon pong araw. Sa ilalim po ng Magna Carta of Seafarer, itinataguyod ang interes at yaong proteksyon ng mga Pilipinong marino o mga marinong Pilipino. Kaakibat nito ang pagpapaigting ng training at maging itong accreditation para matiyak ang compliance sa international maritime standards. Layon din ng Magna Carta of Filipino Seafarer na bumuo ng komprehensibong framework para magpreserba at palakasin yaong karapatan at kapakanan ng mga Pinoy seafarer sa local at international shipping industry. Maalalang noong Pebrero pa dapat lagdaan ni Pangulong Marcos ang nasabing panukalang batas pero hindi natuloy dahil under review pa ang naturang batas. Ayon pa rin po ito sa Pangulo. Kinagalak naman ni Pangulong Marcos na ganap ng batas ang Magna Carta for Filipino Seafarers. Narito ang bahagi po ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We gather for this ceremonial signing of the Magna Carta for Filipino Seafarers, an act that transcends what we have seen today, just mere ink and paper. It's way beyond that. It is not just a tribute to our seafarers' sacrifices, not just now, but over the many, many, many decades when they established themselves as the first overseas Filipino workers before the term OFW had even been coined. It is a tribute to their sacrifices, but a call, not only a tribute to their sacrifices, but a call to weave together a future that they can be proud of. Pahayag po yan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, nabayaran na po ng Department of Health ang nasa 90% mula po yan sa kabuang Health Emergency Allowance Obligation na 103.5 billion pesos para sa mga health worker na nagtrabaho noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Ito ay kasunod na rin ng desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pondohan ang natitirang 27.3 billion pesos ngayong taon. Noong Setyembre 20, nasa 64% o 17.4 billion pesos mula sa karagdagang pondo na 27.3 billion pesos ang na-disburse na. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, ang 20 billion pesos na isinaoli daw ng PhilHealth sa Bureau of Treasury na sobrang bayad na hindi nagamit ang pinagdagdag na pondo para po yan sa Health Emergency Allowance ng mga COVID-19 frontliner. Kabilang nga sa mga pasilidad na nakatanggap lamang kamakailan ng Health Emergency Allowance ay ang Cardinal Santos Medical Center sa San Juan City at Gentry Medical Center and Hospital sa may General Trias sa may lalawigan ng Cavite. Samantala, nakatakda naman pong ipamigay sa buwan ng Oktubre ang natitira pa na 2.9 billion pesos para yan sa Health Emergency Allowance payments sa central offices ng Department of Health sa Cagayan Valley, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region at Soc-Sargen Region. 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian.
Sa iba pang malalaking balita, na ubos daw ng tanggapan nitong si Vice President Sara Duterte ang 500 million pesos na confidential fund sa loob labang hudang 7 buwan at sinita ng Commission on Audit. Ito hong questionable na paggamit ng 237 million pesos ng naturang pondo. Ikinabahala naman itong si House Assistant Majority Leader at Zambales 1st District Representative Jay Cunggon ang naturang ulat ng Commission on Audit, lalo pa at 73 million pesos sa 125 million pesos na confidential fund ay naubos lamang daw sa loob ng 11 araw noong 2022 at mayroon ng notice of disallowance na indikasyon na nabigo ang Office of the Vice President na mahusay itong maipaliwanag ng unang tanungin ng Commission on Audit. Nanawagan ng mababatas sa tanggapan ni Pangulong o Vice President Duterte na magpaliwanag sa publiko sa halip na iwasan ng mga tanong kaugnay ng paggamit nito ng questionableng pondo. Nauna rito ay nilahan nitong si Nueva Ecija Representative Micaela Angela Swansing sa pagdinig ng Appropriations Committee sa panukalang budget ng Office of the Vice President. Ito hong summary ng naging paggastos ng confidential fund. Batay na rin sa inilabas diyan ng Commission on Audit. Mula nang maupo noong 2022, itong si Duterte ay napaglaanan ng 625 million pesos na halaga ng confidential fund hanggang noong Disyembre ng taong 2023. Sa naturang halaga, ang naubos ng Office of the Vice President ay 500 million pesos, 125 million pesos noong 2022 at 325 million pesos noong 2023. Sa 125 million pesos na ginastos sa loob lamang ng 11 araw noong 2022, 73 million pesos ang kinwestiyon ng Commission on Audit sa pagkakagastos. Matapos na magmabigo ang Office of the Vice President na tuwiran itong maipaliwanag, naglabas ang naturang komisyon ng Notice of Disallowance o ipinapabalik na sa mga responsableng opisyal ang naturang pondo. Sa halagang 73.3 million pesos, 34.857 million pesos ang ginastos sa various goods at 24.93 million pesos naman para yan sa gamot na parehong nasa ilalim ng tinatawag na payment of reward. May ginastos ding 3.5 million pesos para sa upuan, mga mesa, desktop computers at mga printer na sinita rin o nauna ring sinita ng Commission on Audit. Para sa 325 million pesos na confidential fund na ginastos umano sa unang 3 quarter ng 2023, naglabas naman ang Commission on Audit ng isa pang memorandum sa 164 million pesos dahil yan sa hindi malinaw na paggastos ukol dito. Sa inilabas nito si Swansing na buod, pinuna ng Commission on Audit Auditors ang paggastos sa 67 million pesos. Ito'y katumbas ng 53.5% sa unang quarter ng 2023. 62 million pesos of 49.6% naman sa ikalawang quarter at 35 million pesos o katumbas ng 28 million pesos sa ikatlong quarter ng naturang taon. Iginit ng mababatas na pera ng taong bayan na ginastos kaya dapat ay ipaliwanag ito nitong si Vice President Sara Duterte sa tambayan na nagtiwala sa kanya. Ayon din o batay rin sa ulat ng Commission on Audit na inilahad nitong si Swansing sa pagdinig, naubos ang 500 million pesos na confidential fund sa loob lamang ng 7 buwan o paggastos na 2.4 million pesos kada araw. Sa kategoryang Purchase of Information, ang Office of the Vice President ay gumastos ng 14 million pesos mula ho Disyembre 21 hanggang Disyembre 31 ng taong 2022. 10 million pesos mula po Pebrero 6 hanggang Marso 29 ng taong 2023. 12 million pesos mula Abril 25 hanggang Hunyo 30 ng taong 2023. At 20 million pesos mula po Hulyo 14 hanggang Setyembre 30 ng taong 2023. Gumastos naman ng 72 million pesos bilang payment of reward sa nabanggit na mga panahon ang Office of the Vice President kung kailan din nagkaroon ng surveillance and monitoring activities ang naturang ahensya. Ginastos naman ng Office of the Vice President ng 152 million pesos na confidential fund para yan sa purchase of supplies, 53 million pesos para ho sa rental at maintenance ng mga safe house at 122 million pesos para ho yan sa provision of medical and food aid. Nauna nang nagpahayag ng pangamba si One Rider Party List Representative Rods Gutierrez sa ginawang paggastos ng confidential fund ng Office of the Vice President matapos nga ang pagdinig ng Committee on Good Government and Public Accountability noon pong araw ng Miyerkules nitong nakalipas na linggo. Iniimbestigahan din ng Kamara ang iba pang paggastos ng pondo ng Office of the Vice President, gayon din sa Department of Education na dati pong pinamumunuan nitong si Sara Duterte.
Samantala, nagsagawa naman po ng site visit at inspection ang ilang eksperto sa lugar na pagtatayuan ng bagong Commission on Elections building sa May Pasay City. Layunin po nito na masuri ang pundasyon at iba pang pasilidad na ginagamit ng construction firm. Sa panig ng poll body, naroon si Chairman George Erwin Garcia at COMELEC Commissioner Ray Bulay at kinatawan ng Infrastructure Bids and Awards Committee. Nag-obserba rin sa naturang lokasyon ang ilan pang opisyal ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na siya ding citizens arm sa panahon ng halalan. Ang bagong COMELEC building nga ay nagkakahalaga po yan ng 8.3 billion pesos. Samantala, kinumpirma ng Department of Justice ang tuluyan pong pagsasara ng operasyon ng kabuang 41 o 41 mga Philippine Offshore Gaming Operators bago pumatapos ang 2024. Ang Department of Justice, mga kabombo, ay bahagi po ng binuong Task Force Pogo Closure na nagsagawa ng pagpupulong sa unang pagkakataon nitong nakalipas na linggo. Maliban sa Department of Justice, nagsisilbing miyembro rin ang Department of Labor and Employment, Presidential Anti-Organized Crime Commission at itong Bureau of Immigration. Ayon sa Department of Justice, nagsabi na ang mga ito sa Philippine Offshore o Philippine Amusement and Gaming Corporation ng kanilang kahandaan na itigil ang kanilang operasyon, kasabay na rin ng naunang kautusan nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bago ho nito ay nagbigay ang Department of Justice ng palugit para sa mga foreign workers ng Philippine Offshore Gaming Operator na lisanin ng Pilipinas hanggang sa Oktubre 15 ng kasalukuyang taon. Pagsapit ng Oktubre 16, lahat ng mga pre-arranged employment visa o ito yung tinatawag na 9G visa na ibinibigay sa mga foreign POGO workers ay ma-downgrade na patungong tourist visa. Ang non-compliance o hindi po pagsunod dito ay nangangahulugan ng sapilitang repatriation sa mga foreign workers. Ayon naman sa task force, susundin nito ang tinatawag na streamlined and systematic approach sa pagbabawal sa mga operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator upang magkaroon ng maayos na implementasyon sa unang kautusan nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, kuha naman po tayo ng report mula dyan sa may Senado dahil ilang senador bukas daw na magkasa ng executive session kung hihilingin po yan ni PAGCOR official o ng PAGCOR official upang ilantad ang umano'y PNP chief o dati po the PNP chief na nakinabang sa operasyon ng POGO. Kaugnay niyan, may report pa si Bombo JC Galvez. Bukas si Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian sa pagkakasa ng isang executive session kung hihilingin ni PAGCOR Senior Vice President for Security Retired General Raul Villanueva upang ilantad ang sinasabing former PNP chief na tumanggap ng monthly payroll sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ayon kay Gatchalian, kung sa palagay ni Villanueva ay kinakailangan na magsagawa ng isang executive session ay papayag siya dahil seryosong akusasyon ito. Ngunit ang mga ganitong uri na impormasyon anya ay mahalagang ma-validate dahil kung hindi ay nadadamay ang buong organisasyon. Sa kanyang personal anya na pagsasaliksik, wala siyang natatanggap na impormasyon kaugnay sa dating hepe ng pambansang pulisya, subalit ang alam niya ay mas mababa ang posisyon. Samantala, bagamat huling investigasyon na anya bukas ng Senado kaugnay sa POGO operations sa Bamban Tarlac, nanindigan si Gatchalian na hindi pa rin dapat magkasa ng executive session kung ihilingin ni dismiss Bamban Mayor Alice Go dahil hindi ito banta sa seguridad. Bukas din si Senate President Pro Tempore Jingo Estrada sa pagkakasa ng isang executive session kung ihilingin ito ni Villanueva. Ayun, papayag ako. Papayag ako. If General Villanueva will divulge the name of the former Chief PNP, then papayag kami magkaroon ng executive session. Una nang sinabi na Senator Ronald Bato de la Rosa, sisingilin niya sa susunod na pagdinig ng Senate Committee on Women and Children si Villanueva na pangalanan ng sinabi niyang dating hepe ng pambansang pulisya na nasa monthly payroll mula sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators ni Alice Go. Dapat anyang klaruhin ang tinutukoy na PNP chief na nasa payola ni Go. Basta na lamang anya naglalabas ng impormasyon na wala namang kasamang ebidensya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa.
Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Meron na lamang ko tayong 27 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Nag-alok ng libreng sakay ang iba't ibang mga lokal na pamalaan sa Metro Manila ngayon pong araw. Ang una pong araw ng pagsisimula ng transport strike na ikinasa ng Grupong Manibela at ng Grupong Piston. Maliban po sa mga lokal na pamalaan, ilang mga ahensya rin po ng gobyerno ang nag-alok ng libreng sakay para huyan sa mga commuters na nagsimula pa kaninang umaga. Isa ang Quezon City Local Government Unit na naglaan ng maraming mga sasakyan para maihatid ang mga commuter. Ayon sa Quezon City Local Government, nasa 94 o 74 na unit ng Quezon City Bus ang libreng sakay ang nag-deploy o nakadeploy ngayong pong araw para sa mga pasahero na posible pong maapektuhan nitong tigil pasada. Umalalay rin ng mga tauhan ng Quezon City Police District at Traffic and Transport Management Department sa mga kakalsadahan, hindi lamang po sa may Quezon City, kundi maging sa lagpas ng naturang lugar. Bantay sarado rin ng Caloocan City Police at ng mga tauhan ng Public Safety and Traffic Management Department sa sitwasyon sa Monumento Circle sa pagsisimula po ng transport strike ng Grupo ng Manibela at ng Piston. Ang Monumento mga kabumbo o Monumento Circle ay isa sa mga tinukoy na 11 strike center ng dalawang grupo. Magpapatuloy naman hanggang bukas, Setyembre 14, ang transport strike dahil yan sa pagdanayos ng mga tsuper at mga operator na mahadlangan pansamantala yung pagpapatupad ng Transport Modernization Program. Bagkus ay repasuhin muna ang naturang programa. Bombo International News. Nagpalitan ng putukan ng baril at bomba ang dalawang bansang na kinabibilangan po ng Hezbollah dyan sa may Lebanon at Israel. Nito po nga nakalipas na araw na naging dahilan ng pinakamatinding pag-atake ng mga airstrike sa parehong mga bansa. Nakapagtala naman po ang mahigit 219 na strikes ang Israel na kinabibilangan na mahigit libo-libong Hezbollah rocket launcher at barrels po yan. At sinabi naman na patuloy sila sa pagsasagawa ng mga atake kontra sa naturang bansa. Ipinasara naman na ng Israel ang ilan sa mga paaralan at ipinagbawal muna ang mga pagtitipon-tipon sa ilang parte doon po yan sa northern areas ng bansa para makaiwas na rin sa umano'y pagtaas ng bilang ng mga casualties. Nagsitunguan naman na ang mga alarm o nagsitunugan naman na ang mga alarm sa buong magdamag dahil po yan sa multiple rockets at missile attacks na mula po sa Lebanon at Iraq na siya din anya na nagharang agad sa mga aerial defense system ng Israel. Samantala na itala naman po ng Israeli military ang pagtaas ng bilang ng mga nasirang infrastruktura at nananatili itong delikado dahil umano sa mga falling debris sa loob nito. Ayon naman sa investigasyon ng Gaza Health Ministry na tamaan ng isang airstrike ang isa pong paaralan sa may Ziton area sa loob ng Gaza na siyang kumitil sa buhay ng 22 individual nitong nakalipas na mga araw. Nakapagtala naman ng halos 30 na individual na nasaktan sa insidente. Karamihan sa naging casualties ay mga bata at kababaihan. Nauna na dito ay pinabulaanan ng Israel na sinadya nilang pasabugin ang nasabing eskwelahan. Iginiit nito na ang naisahan lamang daw na natamaan ang Command and Control Center ng Hamas na siya umanong nasa loob ng isang di pa natutukoy na paaralan. Samantala sa parehong araw naman ay nag-anunsyo din ang Health Ministry ng Gaza na 5 daw sa kanilang mga empleyado ang pinatay at 5 din ang nasugatan dahil umano po yan sa sunod na pag-atake din ng Israel na tumupok sa mga warehouse sa timog na bahagi ng Musba area. Ang mga naging pag-atake naman ng Israel ay taliwas yan sa kanilang pangakong lilimitahan ang mga magiging biktimang bata
Sinabi din ng kanilang militar na hindi nila tatamaan ng airstrike ang mga ospital at paaralan. Samantala sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, ipinag-utos na ng Ministry of Education at Higher Education ng Lebanon na pansamantalang isasara ang mga paaralan sa mga lugar na apektado ngayon ng kaguluhan. Kanila na rin anyang pinapaalalahanan ang mga mag-aaral sa ilang educational districts ng pagsasara. Una na nga pong nagsara ang Lebanese University kasama ang mga sangay nito sa may Sidon, Nebate at sa may Tyre City. Ang nasabi pong pagsasara ay bunsod na rin ng patuloy na pag-atake ng Israel kung saan ilan nga sa mga Hezbollah leader at fighters ang kanilang napatay. Samantala patuloy din ang paghihikayat naman ng Amerika sa Israel at maging doon sa Hezbollah na magkaroon ng mapayapang pag-uusap. Ayon sa White House, labis silang nababahala sa pagsiklab ng kaguluhan ng Israel sa ibang rehiyon gaya na lamang ng Lebanon. Handa naman anya silang mamagitan sa gagawing pag-uusap ng Israel at ng Lebanon. Kung magugunita, kabilang nga po ang Amerika sa ilang mediator country gaya ng Egypt at Qatar na nagsusulong po ng ceasefire o tigil putukan sa pagitan ng Hamas at ng Israel. Sa iba pang mga development dito po sa ating bansa, nagbugar ng 10,449 na toneladang sulfur dioxide ang Mount Canlaon sa loob po ng 24 oras at nakapagtala muli ng 55 o 55 mga volcanic earthquake ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ayon sa PHIVOLCS, itinaas na ang alert level alert level 2 pa rin sa may Mount Canlaon kung saan apektado ang mga lugar sa probinsya ng Negros Occidental at Negros Oriental sa Negros Islands. Nagpapaalala rin ang State Seismic Agency na posible sa anumang oras ang steam of phreatic explosion ng naturang bulkan. Aabot naman sa 800 metro ang sulfuric plume na napunta sa hilagang direksyon. Pinapayuhan naman ng PHIVOLCS ang publiko na ipanagbabawal ang pagpasok pa rin doon sa may 4 na kilometrong permanent danger zone dahil sa panganib ho yan na posibleng pagsabog ng naturahong bulkan. Maliban po dyan sa may Bulkang Canlaon, mga kabomboka Star Nation, nakapagtala rin po ng 3 maliliit o mahihinang phreatic eruption sa Bulkang Taal sa nakalipas ho na 24 oras. Base yan sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Tumagal ang naturang mga pagputok ng 1 hanggang sa 3 mga minuto. Paliwanag po ng PHIVOLCS na ang phreatic eruption ay ang steam-driven explosion na nangyayari kapag ang tubig sa ilalim po ng lupa o sa surface ay umiinit. Bunsod po yan ng magma, lava, mainit na mga bato o bagong mga deposito mula ho sa bulkan. Subalit binigyang diin naman ng ahensya na tila malabo na magresulta ito sa mga tinatawag na magmatic eruption base na rin sa background level ng mga naitatalang pagyanig sa bulkan at na-detect na ground deformation. Samantala, nakapagtala rin ng isang volcanic tremor sa bulkan na tumagal ng hanggang sa 10 minuto. Sa kabila po nito, nanatili pa rin ang Bulkang Taal sa Alert Level 1 o ito ho yung Low Level of Volcanic Unrest. Patuloy pa rin ang paalala po ng ahensya sa publiko na mag-ingat at huwag pumasok sa Taal Volcano Island, gayon din sa pamamalagi doon sa lawa ng Taal. Samantala, matagumpay naman na nailunsad ng Land Transportation Office ang panukalang naglalayon na ang mga driver's license holders ay makapag-renew virtually. Mahigit 500 overseas Filipino workers nga ang nagbenepisyo sa naging pilot implementation ng nasabing panukala sa Taiwan sa unang araw ng pagpapatupad nito kahapon. Sa lumabas po na initial assessment ni Land Transportation Office Chief at Assistant Secretary Vigor Mendoza II, ang online website at platform na kanilang ginamit ay gumagana ng maayos at mabilis. Kinaya umano ng digital platform ang ma-renew ang nasa mahigit 200 na individual ng sabay-sabay. Ayon pa sa opisyal, ito ay kanilang ginagawa ng naayon sa platapormang naisilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dagdag pa nito na ang nangyaring pilot implementation ay ang kanilang basihan kung talagang kakayanin ng kanilang mga sistema at equipments o kagamitan ang milyong-milyon na nais na magkaroon ng hassle-free na renewal. Samantala, ang naturang sistema naman ay hindi pa nailulunsad ng buo sa publiko at patuloy pa ring sinisiguro ng ahensya ang paggamit nito sa mga susunod pang henerasyon. Meron na lamang ho tayong 17 minutes bago sumapit mga kabombo ang 1:00 po ng hapon.
Sa iba pang mga development, ngayon pong araw na ito, inanunsyo po ng North Luzon Expressway ang pansamantala pong pagsasara ng mga kalsada para yan sa mga motorista dahil po sa isasagawang repair. Ang 100 metro na linya ho ng kalsada sa NLEX Balagtas northbound bago humatumbok ang Tambang o Tabang exit sa bahagi po ito ng Bulacan, ang pansamantala pong isasara para ho sa mga construction works. Batay po sa schedule, ang parte ho ng kaliwang linya ng kalsada ang isasara na may kaukulang petsa kagaya po ng mga sumusunod. Ngayon pong araw, Setyembre 23, kaninang alas 9 po, hanggang magtatagal na hanggang mamayang alas 5 ho ng hapon at mamayang alas 8 ho ng gabi. Magtatagal din po ito ng hanggang Setyembre 24, alas 5 ho ng umaga ho ng madaling araw. Bukas, mga kabombo, tuloy-tuloy din po ito. At sa Setyembre 25, mula po alas 9 ng umaga, magtatagal ng alas 5 ng hapon. At susundan po ito ng alas 8 ng gabi ng Setyembre 25, magtatanggal yan ng hanggang alas 5 ng madaling araw ng Setyembre 26. Sa Setyembre 26 naman, muli pong magbubukas o magsasara. Ito ho'y alas 8 ng gabi at magtatagal po ito hanggang alas 5 ng umaga ng Setyembre 27. Kasama rin po sa mga isasara ang 100 metro ng linya sa kahabaan po ng southbound area ng North Luzon Expressway, Mapulang Lupa, bago ang NLEX Harbor Link Interchange sa may Valenzuela City, base po sa mga araw ng petsa sa mga sumusunod. Sa Setyembre 24, bukas po ito, alas 8 ho ng gabi. Setyembre 25, alas 5 ho ng madaling araw. Setyembre 25, alas 8 ho ng gabi. Magtatagal ng hanggang Setyembre 26 ng alas 5 po ng madaling araw. Sa Setyembre 26, magsisimula po ito alas 8 ng gabi. Magtatagal ng hanggang sa alas 5 ng madaling araw ng Setyembre 27. Isasara rin ang 100 metro sa Valenzuela City sa northbound area ng NLEX Torres Bungalon Bridge bago pumarating ang NLEX Harbor Link Interchange. Bukas mga kabombo, alas 9 po ito ng umaga, magtatagal na hanggang alas 5 po ng hapon at 8 p.m. hanggang September 25 na magtatagal po ito ng 8 p.m. to 5 a.m. Sa Setyembre 25, alas 9 po hanggang alas 8 ng gabi. At sa Setyembre 26, alas 5 ho ng madaling araw o ng umaga. At magtatagal po ito ng alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ho ng gabi. Samantala sa bahagi rin po ng Angeles, Pampanga, kung saan po ay naroon po ang Abacan Bridge sa southbound, ay sasailalim din po ito sa repair, mga kabombo. Oras natin, meron na lamang po tayong 15 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. At update na po tayo sa ating mga provincial report na tinutukan po ng ating mga provincial station dyan ho sa may bahagi po ng Western Visayas. Mga luxury cars na ito'y pagmamayari daw ng alkalde po ng Antique, Sinunog. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nagpapatuloy pang ginagawang imbestigasyon hinggil sa nangyaring pagkasunog ng mga luxury cars ni Tobias Fornier Antique Mayor Ernesto Tahanlangit III. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na inaalam pa kung aksidente o sinadya ang nangyaring panununog. Ayon kay Solis, kabilang sa masasakyan na nasunog ay ang Hammer at Mustang. Sa ngayon, pinapabilis na ang investigasyon. Inaalam naman niya ang halaga ng mga nasunog na sasakyan. We received the report na merong fire incident but as of now, ongoing po yung investigation ng ating mga police dyan in coordination sa ating Bureau of Fire Protection. And we're still waiting kung ano po yung resulta ng kanilang investigation. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, pamilyang pinaglalamayan ang pumanaw na kaanak na sunugan pa ng bahay doon sa Isabela. Kumuha po tayo ng detalye yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Natupok ng apoy ang kabuuan ng isang residential house sa bayan ng Alicia, Isabela. Ang nasunog na bahay ay isang 3-unit bungalow house na pagmamay-ari ni Alan Flores. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Senior Fire Officer 1 Christian Ramirez ng Alicia Fire Station, sinabi niya na ang isang unit sa naturang residential house ay nasa isang buwan nang walang nakatira habang ang mga nakatira naman sa katabing 2 unit ay nasa burol ng kanilang kapitbahay
bahay na kanila ring kaanak. Ayon sa pagpapahayag ng isa sa mga nakasaksi ng sunog, ay mayroon umano silang naamoy na nasusunog hanggang sa bigla na lang umanong nagliyab ang naturang bahay. Agad namang kumalat ang apoy dahil sa gawa sa light materials ang ilan sa mga materyales nito at dahil na rin sa mga combustible materials na nasa loob. Umabot naman ng mahigit 15 minuto bago tuluyang naapula ang sunog. Bagamat nagtulong-tulong ang mga residente na apulahin ang sunog ay wala namang naitalang nasugatan dahil sa insidente. Maswerte namang hindi nadamay ang mga kadikit nitong bahay dahil gawa ang mga ito sa concrete materials. Batay naman sa kanilang pagtaya ay aabot sa 200,000 piso ang inisyal na halagaan ng pinsala. Kahit man maulan o maaraw, ang payo lang namin pagkalilisanin ang ating mga tirahan, pakibunot lahat po ng appliances, electrical appliances o mabuting ibaba po ang breaker natin, no, para safe nating iwanan ang bahay at para may mabalikan tayo, no. Pa-check na rin po yung mga wirings natin sa mga licensed electrician, no, kasi according sa data, ang number one sources ng sunog is kuryente. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Oras na natin, meron na lamang tayong 12 minutes bago maglauna ng hapon. Update po tayo dito po sa pagsisimula o kick-off event ng 25th ika-25 National Maritime Week dyan sa may bahagi po ng Visayas area. May update po dito ang Bombo Radio Cebu. Ipinagdiriwang ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard District Central Visayas ang ika-25 taon ng National Maritime Week na gaganapin dito sa Cebu City sa huling linggo ng Setyembre 2024. Kabilang dito ang iba't ibang mga aktibidad tulad na lang ng motorcade, banal na misa, friendly sports competition, coastal cleanup drive at iba pa sa iba't ibang lugar ng PCG substation sa Cebu. Ayon kay PCG Ensign Abel Lumboy, ang tagapagsilata ng PCG District Central Visayas, kung saan ipinunto nito na ang advokasya ng pagdiriwang ng National Maritime Week ay upang ipaalam sa publiko ang tungkol sa ligtas na paglalayag sa dagat, seguridad at pangangalaga sa kapaligiran lalo na sa karagatan. Ito ay gagawin hindi lamang sa mga tauhan ng PCG, kundi maging ang ibang ahensya ng gobyerno at ang pribadong sektor na may kinalaman sa industriya ng pandagat. Pinangaralan din nila ang kontribusyon ng mga Pilipinong marino sa pandaigdigang industriya ng maritime. Kasabay nito, sa Setyembre 29, ipinagdiriwang din ng PCG7 ang ika-29 na taon ng National Seafarers Day 2024. This activity this event is called the 25th National Maritime Week. No? So, the title of this or the theme is Navigating the Future, Safety First. So, for this year, no, the National Maritime Week is hosted by the Philippine Coast Guard, and it is also participated by other agencies, government agencies, private and public institutions that are related to maritime industry. No? So the aim of this activity is to raise public awareness on the significance of maritime safety, security, marine environmental protection in the growth of global maritime industry, and to highlight contribution of the Philippine seafarers in a worldwide shipping. Ating napakinggan si Ensign Abel Lumboy, ang tagapagsalita ng PCG District Central Visayas. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Entertainment News. Entertainment News. Ang singer-songwriter mula sa bayan ng Malasiki pinarangalan sa 7th Southeast Asian Achievement Award. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng chika mula sa Bombo Radio Dagupan. Pinarangalan ng isang Pangasinense sa 70th Southeast Asia Achievement Award sa Pasay City. Itinanghal si Efren Medina Jr. bilang Asia's most outstanding singer-songwriter at Asia's sentimental balladeer. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Engineer Efren Medina Jr., tubong Malasiki dito sa lalawigan ng Pangasinan,
hindi niya inaasahan na mapapabilang siya sa mga awardee at hindi akalain na mapapasabay siya sa entablado kasama ang mga batikang manunulata at producer ng music kung saan naroon din sina iconic movie actress of the year Miss Eva Darren, Imelda Papi na recipient ng Music Icon and Lifetime Achievement Award at marami pang iba. Nagsimula lang siyang lumikha ng awit noong Abril ng nakaraang taon at itinutuloy-tuloy dahil sa suporta ng mga kaibigan at kababayan. Una niyang album ay nilaunch niya nito lamang buwan ng Mayo. Saan nito na naging inspirasyon niya sa paggawa ng kanta mula sa sariling karanasan at galing sa kwento ng mga nakakasalamuha sa buhay. Yung mga songs ko are almost palad. Pero may mga ibang mga taste din po. May mga ibang pop songs na nakikreate din po tayo. Hugot, most likely, yung mga ibang songs ay talagang hugot para mula po sa aking puso at mula po sa aking sariling karanasan. Pero po, yung iba po ay galing po sa mga kwento ng mga nakakasalubungan natin sa buhay. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan na Bombo JB Zarcilia, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Isa po sa mga namamayagpag ngayon na boksingerong Pinoy, mga kabombo, na idepensa o matagumpay pong naidepensa ang kanyang titulo sa nakalipas na laban dito ho sa ating bansa. May update po dyan ng Star FM Dagupan. Unanimous decision. Yan ang naging resulta ng laban ni Melvin Jerusalem laban sa Mexican boxer. Nakalaban ito na si Luis Castillo na ginanap sa may Mandaluyong City College dito lamang araw ng Linggo. Matagumpay na depensa ng 30 years old Pinoy boxer na si Melvin Jerusalem ang WBC minimum weight world belt nito matapos talunin kahapon si Luis Castillo via unanimous decision, kung saan ayon kay Jerusalem ay 99% niya umanong pinaghandaan ang nasabing laban at ito umano ay napakalaking oportunidad dahil mismong si 8 Division World Champion Manny Pacquiao ang nag-promote ng laban. Sa naging panayam ng Story FM Dagupan kay Jerusalem, nagpaabot ito ng pasasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya. Sa lahat po ng sumusuporta at naniniwala sa amin, lalo sa Philippine Boxing, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po ninyo sa amin. Samantala naman si Jerusalem ay mayroon ng 23 wins, 3 losses at 12 knockouts, kung saan naipatikim nito ang unang talo ni Castillo na may bagong record na 21 wins, 1 loss at 1 draw. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Kaugnay din po niyan, mga kabombo, ipinatikim nitong si Jerusalem ang unang nga pong pagkatalo doon ho sa kanyang Mexican challenger, etong si Luis Angel Castillo, para humapanatili nito ang kanyang World Boxing Champion minimum weight title belt na ginanap nga po dyan sa may bahagi po ng Mandaluyong. Ang score po dito, mga kabombo, ay 118-109, 120-107 at 120-107. Lahat po, mga kabombo, ay pumabor dito ho sa bagitong Pinoy boxer. Dagdag pa sa ating mga sports balita, ang Philippine Soft Tennis Men's Team gumawa naman po ng kasaysayan matapos mag-uwi ng medalya sa 2024 World Soft Tennis Championship dyan sa may South Korea. May update naman po dyan ang Star FM Baguio. Gumawa ng kasaysayan ng Philippine Men's Soft Tennis National Team bilang kauna-unahang men's team na nakapag-uwi ng medalya sa 2024 World Soft Tennis Championships na ginanap sa Anshong City, South Korea. Nakapasok sa semifinals ang naturang team at nakuha ang bronze medal sa men's team event matapos nilang sunod-sunod na patumbahin ang mga powerhouse na China, India at Thailand. Ang Philippine Soft Tennis Men's Team ay binubuo ng 6 na manlalaro kabilang sina Joseph Arcilia, Deo Talatayod, Patrick Mendoza, Adjutor Moralde II, Samuel Nugit at Sherwin Nugit. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinoy soft tennis player na si Samuel Nugit, sinabi nito na hindi naging madali ang pagkuha nila ng medalya dahil naging mahigpit ang bawat laban. Mas naging kampante lamang umano ang mga ito at lumakas ang loob matapos nilang talunin ang isa sa mga malalakas na team na China. Matinding disiplina at focus ang ginawa ng mga ito para makipagsabayan at maging matagumpay sa naturang kompetisyon. Nagsilbi rin umano nilang inspirasyon ang pagkatalo nila sa bronze medal match noong 2023 Southeast Asian Games Men's Team Event upang magpursigi at mag-uwi ng medalya ngayong taon.
Sobrang saya po namin kasi yung mga pinagkarapan po namin sa training, nagbunga po, tsaka yung mga dasal na talagang pinag-ano po namin, dasal kay Lord na gabayan kami, bigyan kami ng lakas ng loob sa court, tsaka talagang ano po, ginawa po namin yung best namin simula pa lang po sa training, ganun. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa bronze medalist sa 2024 World Soft Tennis Championships na si Samuel Nugit. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Mga kabombo Caster Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata, muli ho namin kayong iniimbitahan at inaanyayahan na maliban po sa Bombo News Center Makati, pwede rin po ninyong matunghayan at subaybayan ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po dyan ang ating pong mga social media platform. Pwede po ninyong subaybayan sa pamamagitan po ng Facebook page, pwede rin po gamit ang TikTok account, YouTube channel at maging itong Bombo mobile application na maaari pong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para pa rin sa dagdag pong mga mahahalagang impormasyon at iba pang mga mahalagang balita, tutok lamang po sa ating mga provincial station dyan sa may bahagi po ng Mindanao. Pwede po ninyong subaybayan ang ating po mga provincial station po dyan, katulad po ng Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, maging ang ating Bombo Radio Butuan, ang Bombo Radio General Santos, Bombo Radio Jensan at ang Bombo Radio Coronadal. Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 93 days to go bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Time minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na dari sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Unahon anay naton ining importante karon iyang balita no kag sumungman paghatag naton sa pag-abi-abigid sa isa ka honest taxi driver kung sa diin nag-turnover sang nabilin sini iyang bag diri sa estasyon sang Bombo Radio. Ang bag banwa may unod nga cash, no? Kag hindi lang iya kay isak gatos, 500 or 5,000 or 10,000, dako nga kantidad ini. Sa aton sini nga matag palamati kag suno pa sa taxi driver diri niya gin turnover sa Bombo Radio kay nagasalig ini siya sa Bombo Radio. Na recover na bala or na-claim na bala sang tag-iya ang ginbalik sang honest or gin-turnover sang honest taxi driver nga bag. I-check naton si Bombo Jom Marvilla gitutukan ining balita. Jom, sa report, please come in.
Bombochamp, bangod sa dako nga pagsalig diri sa Bombo Radio, personal nga ginturnover sang taxi driver, no, ang ining sling bag nga may uno diri karon nga dako nga cash amount sa aton sini nga mga kabombo. So ang taxi driver amo ni si James Palma, no, ginaman niyo sining taxi amo ang GDR taxi. Suno sa natungdan pag palapit niya diri sa may panawagan section sang Bombo Radio dugo pro palahas pagani siya, no, siguro ti sa kainit sang panahon, may pasahero siya nga nagsakay halin sa may area karon sang St. Paul Hospital, no. Mag-asawa nga senior citizen, nagpanaog sila halin sa may nasambit hospital pakadto diri sa may area karon sang Iloilo Central Market. So nanaog ining mag-asawa sa iya sining taxi kag makaligad ang pila ka minutos daw na kit-an sini nga may nabilin nga sling bag sa likod nga porsyon sang iya sining pulungkuan, no. So dito nga nagpaminsyar siya, nagsulod siya sining nga una nga base iya ni sang mag-asawa nga senior citizen kay that time asang na-notice siya ni way pasang may nakasaka nga pasahero, no. Amo palanto ang mag-asawa nga senior citizen halin karon sa may St. Paul Hospital, Bombochamp. So gin-attempt naman gani nga kadtuan to sa may sentral o galing ti wayan ng taw kita kay ti basi kundi na to nagkadto abi, no. Ining mag-asawa Bombochamp kag ati bangod sa dako man nga pagsalig, no, diri na isipan nga i-turn over sa talatapan sang Bombo Radio ining sling bag nga color itom. Suno sa natungdan wayan ni ginbukad, no, that time abi kay basi kuno privacy man sang tag-iya. So iya lang man nga kung paano nga mag-claim gilayon sang natungdan abi, no, nga personalidad o kung tag-iya ang nabilin nga bagay. So muna nga gintugyan niya lang diri sa Bombo Radio, kag Bombo Radio na lang ang bahala kung paano nga ma-facilitate nga mapalapot diri karon sa tag-iya, no. So ang process naton, so bato naton, gin-record naton ang color sang bag, no, gin-turn over diri kag ang ngalan sang taxi driver, at the same time ang iya sini nga cellphone number in case kati kun katuan sang tag-iya maka-contact man sa iya kag bisan pasalamat lang abi, no, ngati kapalabot man sila sa nag-turn over diri nga taxi driver diri Bombochamp. At the same time, ti ang isa man diri sa mga ginahimo naton, naga-coordinate kita gilayon sa aton sini nga kapulisan, kay ti ang pulis siya partner sa media mo, no, sa aton sini nga mga kabombo, gin pakigangutan naton si Police Major Sangrines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office, agod nga ti ma-disseminate basi if ever kun may ara sa mga tag-iyabi, no, nga mapa-blatter sa ila o kun ma-report nga ti nadula ang ila sini nga bag Bombochamp. So mas madasig kag ti maluwas nga ti ipanawagan naton diri sa Bombo Radio Iloilo. Kag lakip sini ti nagpasalamat man ang driver kay ti na turnover sang maayo diri sa bay Bombo Radio ang ining nasambit karon nga bagay kag ati sa kadamo sa radio station diri gid siya nagpalapit kag ginbilin ining dako nga kantidad sang amount sang kwarta nga nasulod sa bag. Ti didto yala to na kit-an kay na sang ginbuksan na de ang kwarta, no, nga nasulod sa duwa ka sobre, long size nga sobre color puti, tapos may mga paper bill, no, tag 1,000 pesos nga nabugkusan sang nabugkusan sang lastiko. Bombochamp, it means ti dako ang katidad, no, kay ti makon mo bugkusan mo padaan sang lastiko mo, no. So ti amo to suno sa iya way man sa nagduwa abi nga ti buksan ang bago kun lantawon kay kun may kwarta kwaon, no, sang iyaya nga mabalik sa nagakaigo nga tag-iya ang nabilin nga mga bagay sa iya sini nga taxi unit. Aribla no pabati nato na nay una ang bayag diri sa taxi driver nga nagtuber diri sa Bombo Radio si James Palma sa mapakigangutan diri Bombochamp. Palma. Sa GDR taxi. James Palma. Oo. Pila edad mo tay? 57.
Gabiyahe ka taxi, no? Diri sa syudad. Oh, dari syudad. Maski din man sa syudad, kung sa din sila magpadulong eh. Okay, damo ga dayaw karon kay ginuli mo ni ang ang shoulder bag or belt bag type, no? Sang bag tapos may amount nga cash. Bali anong pasero mo nakasakay sa imo anong oras? Wala lang dugay. Mga 30 minutes siguro. Din sila din. St. Paul's Hospital na padulong sa sa may Grand Hotel. May sentral. Nanaog sa Central sila makadto may kalatuan pa sila nagpa-laboratory man to sa St. Paul's Hospital. So alin sa St. Paul's pick up mo to hasta sa may Central? Oh, Central dali naog. Din sila kuno makadto Central to. May kalatuan sila kuno. Mabalik pa to sila karon sa St. Paul's makuha sang result sa laboratory. Basi mapa hotel sila ora no? Hindi na may kalatuan sila. So ang confirm subong may positive nga may cash amount. Oo. Wala ko man mabukad, no? Yung dulong ko lang din bombo. Pero sa imo ay kabi nagduwa nga ti bukadon ta basi may kwarta kag oo. Wala na ko kwan sing kun ano nod ya. So ang imo lang yang ma-turnover mo kag kang tagiya mismo. Oo. Kung mabatean nila kuwaon din nila ang ila. So ang imo lang kung sino nadulaan dapat i-claim nila na ora no? Oo, i-claim nila this bombo radyo. Mala na ako. So nga naisipan mo nga diri ka sa bombo makadto ba turnover mo de? Kaya may damo nagapamati sa bombo radyo. Mala na, mala na. Makapalabot na yon? Oo. Oo. Wa man nagduduwa si mo kwaon ba nga tagoon? Wala naman. Kaya hindi man akon mo. Nabili na kwaon mo hindi na pwede. So damo na guro mga best nga nagabilin sa taxi no? Wala bago pa man na bago first time sa ako nabilin. Joms? Si James Palma, diri bumutsam kag sa kulang tawon tang statement sa natungdan, advices ang intensyon abi nga kun may mga kwarta man to nga kwaon or dugang saya siningen ka mangyalang man iti kun ano man ang sulod nga mabalik lamang sa tag-iya, no? Ang ining nasambit karon yang bag nga may unod karon nga dako yang cash diri bumbutsam to sling bag segli no saton sidi ka mga kabumbo kay kina pag anticipate do siya do belt bag no saton sidi ka mga kabumbo diri bumbutsam no sa lakip sini sa sulod sini ti may mga ID no way galing sang pangalan picture ID picture saton sidi ka mga kabumbo kag pilato ka sinsilyohon nga doon nasulod sa itom nga pouch coin purse diri bumutsam. So after sang pila ka minutos way gani siguro 30 minutos sa aton sini nga mga kabumbo nagpalapit diri sa talatapan sang Bombo Radio ining mag-asawa nga nagpakilala nga tag-iya no sang sining nabilin karon nga sling bag sa sulod sang taxi no ti ang aton sining standard operating procedure ginapa-identify naton kung sila gid man kay ti bisan sino lang may maka-claim na karon sang sining sling bag mo no so pa-identify naton kung ano nga color ti confirm mato sang bana niya nga si George Limhoko nga color black tapos may mga sulod nga sinsilyohon na sulod man sa color black man nga coin purse kag confirm niya man at the same time confirm niya nga may duha ka long size nga envelope nga nasulod ining kwarta nga ginabukusan sang lastiko nga libuhon ang sulod at diri bumbutsam ti suno sa natungdan confirm sini nga ang unod sini mga 200,000 o galing do na buhina na plan nila no kay tin nagpasyudad sila basi ko nagasto man nila kag same time dito sa ospital amo tong isa to ka bundle to do na buhinan ti suno sa iya aminado man sang siya nagbuhin amo nga ngayon gasto nila diri sa may syudad sang Iloilo kag ang senaryo ginsaysaya man sa aton nga nagsakay sila sa may taxi halin sa may St. Paul Hospital sa aton sini nga mga kabumbo kag danaog sila diri sa may area sang Central Market na kay ang purpose gali sini kay anay ini siya military sa aton sini nga mga kabumbo nga dumapatahi sa sangaya sini taning Dilargo diri sa may Central Market pero after sina
nakaligad pang pila ka minutos do mga 20 minutes siguro to antes ka nga tulupang dan nga way nagaling ya sining sling bag. Bumbutsam sa iya sining tupad amo to nga nagbalik siya ti way natong taxi nga iya sini o kun ila sini nga gin sakyan ang ginhimo ginbalikan nila to sa ospital gin confirm to kung basi bala na bilin to or natungtong to sa desk to sa ospital na. So nakita sa closed circuit television nga pagsakay nila kuno sa taxi bit-bit pa sini no ang iya sini nga sling bag bumbutsam so but silingon why dito yan nabilin no ang tendency nga dako sa sulod sang taxi unit nga amo na ang nakakita kag nag-turnover diri sa talatapan sang Bomboradio. Ti kun paano nila nga nabalaan no nga ti diri gin turnover nagtawag sila kay ti identify to ang GDR taxi. So gintawgan sa bahin sang opisina kag ang driver mismo no nakasabat nga ti gin turnover sini diri sa may Bomboradio Iloilo ining nasambit karon yang sling bag miunod nga mas or minus mga 200,000 pesos diri bumbutsam amo na nga ti grabe kuno ang kapin 200,000 kapin kay nabuhina na oo. Yes no amo na ang based diri sa aton sidi nga information tiya mo to sa nagpadulong ni mag-asawa grabe man kakulba nila no ang si George Limhoko amo ning tag-iyagid mismo nakasuksok to sang sling bag doon din sa kuno ka dumdum nga manyaga pa mo bangod sa kakulba bumbutsam ti suno siya kun amo nakdako nga kantidad laban-laban dako gid mo sining kulba dulaan ka na gani sa klibo dumano ka na mo ang ining nasambit karon nga individual tige pasalamatan sini no ang Bomboradio kay na proper turnover ini kag the same time ang taxi driver kag management pa sang ospital nga nagbulig facilitate agud nga ti makita ning kwarta nga ila sini nga nadula kay kinanglanon kalin sa ospital. Ang information nga do Miyerkules nga adlaw mabalik pa ni siya amo to nga nag-loan ini siya no sang amo nakadako nga amount agud gamiton sa medical concern man sang iya sini nga kaugalingon. Aribla no pabati naton ang kabahin sang pahayag diri ni George Limhoko sang mapakigangutan sang Bomboradio. Sa St. Paul's Hospital kay may CCTV sila. Nakita ang sang pagsakay naman sa GDR ay nagsakay. Tapos sakay naman sa GDR nabili ng bag ko. Nabili ng bag ko tapos turnover sang taxi driver sang GDR sa Bomboradio. Kay James pasalamat. Oo. Pasalamat gid ko sa taxi driver. Na si James. Kay James Palma. Oo. Amo nag-turnover de? Amo nag-turnover sa Bomboradio. Okay, bali ang senaryo kina di ka mo nagsakay halin ka mo sa ospital. Oo, din sa ospital niya sakay ko. Tapos di ka mo nanaog? Nanaog ko sa may Central Market sa Skina. Aldigir. Maano ko mo dyan sa Central? Palipit ko sa patkalon ko. Okay. So, why that time pag panawag nyo, why mo pa na-notice? Ay, ang bago itong bilin? Mga pila pa kami minutos? Mga naglakad-lakad. Kung bilang sa buday naman sa loob. Pagpatay ko yung takos-takos ako nung mga talikod ng ko, pinalikan kong bago. Kasi ko yung bago din. Sa Gwa? Why ka din bag? Kamu tungkol din ko, iripugan, nabilin ko to sa taxi? Sa St. Paul's. Kamu to nakagin sa CCTV, nakita din. Nagbalik kami ko sa nga harapang bagsang nakasulokay. Nakita kay daldala ko, apit ako nabilin sa sulod sang... Nadala pag sakay dyan sa taxi? Napagwa mo, daldala mo ang bag mo. Kaya... Dito ko kaya nung sakyan mo ng GDR, nakita ang meron sa GDR. Pwede number? Oo, pwede number na. Oo. Kita mo sa GDR to, kay Sorianay kami. Gindulong, hindi sa... Bomboradio? Hindi kita ang taxi driver. Amo kayo pasalamatan nyo? Salamat kay James na. Salamat kay James. Pero tawagan ko rin siya. Nung imamangkot kaya ko ni James nung kayo na, punta ka din ako, ito babiya kami.
Ang kasturyaman sa mo galit siya. Subong anong nabatsagan nyo kay dire ka mos Bombo Radio nag-claim sang inyong nadula nga bag? Nalipay gid ko ito ko lipay gid mo. Ibu mulo na mo kay kay mo biyad di ko paano naman tani bag biyad ako para ka loan. Di ko man Bali anong trabaho mo sa una tay? Retired nga military. So bali ang retirement mo tani nga gamito na sa ano? Oo. Lunan ko siya 75 na ako. Nabato lang ko sa ban pero sa slide sa ano. Kasi makuha ko pa yung mga requirements na ko. Requirement. Pag above 65 hindi ka nakalun. Di mayo sa bago Sa composite wings sa composite lang na ban. Sa Air Force. Kaya kung di ka pa kalun, hasta kami sa 80. Hindi nakalun ako ang 500 ang 5,000 ko, nakakuha ako sa mga 5 years of pay, 200,000. Kaya muli. 200,000 kid buo. Joms? Si George Lim Huko, 75 years old, amo ni tagiya karon sa sling bag nga nabilin sa taxi, diri Bombuchamp. All right. Ginaabi-abi ginaton ang pagkatampad sang taxi driver nga si James Palma. Kinahanglanon gali kag importante kag loan pa ini ni Mr. George Limhuko gamiton para sa iyaman sining ikayong lawas kiti pila na si Sir George 75 ba? 75 ti mayo na mayo ning balita, no? Sa aton sini karon niya makabumbok kag ang nagtulod sa driver nga diri i-turnover sa Bombo Radio kay suno sa driver madamo ang nagapamati sa bombo. So kung madamo ang nagapamati, ti madasig man ang paglaptas ang impormasyon Bombo Jumar. O kagati siyempre salig sa taxi driver nga diri ay idangop sa Bombo Radio i-turnover para nga gilayon ini nga mabalik sa tag-iya, Joms. Yes, na kay ti isama na sa plagyan mo, no? Alang ma-turnover katokro sa istasyon nga basi technician latog pamati bla. Bombuchamp, no? Ti mayo na at least dasig blang information dissemination. At the same time ti ang ano sini ang highlight sini dirigit sa taxi driver kay white taban na pa kayo kay ti may mga senaryo man for example abi nga pwede man niya ma-deny ka taxi mo, no? Nga ti why diya sang sling bag kay ti pagpanaog nila to pwede man ang balon nga ti man nagsakay nga pasahero liwato. Nga tapos nanaog siya basi kun ginkuha niya, no? Damo na blang senaryo. Bombuchamp pero sa sining taxi driver, no? Nga si James Palma ti diri natom kita ang pagkatampad sini. Kag duway siya sang interest sa mga dlagko nga amount, no? Kay kung may interest ni sa ginbuka diyan nato kag kita niya to abi kun may amount, no? Sa aton sa nga mga kabombo. So amo na ang isa diri sa Dalayawon, no? Kay ti subong yang panyimpo daan dako ni ang all right. Dako ni ang bulig sang kwarta ang sa iya. At least nga do nag siya turnover diri kag nag-claim na mismo sa tagiya Bombuchamp. All right. At the same time, pasalamat kita sa Iloilo City Police Office man sa pagtingwa si Ding at palapot gilayon, no, ang ining information kag agabulig agod kati madasig ka claim ining nasambit karon yang nadula nga sling bag sining tagiya karon sang kun ining tagiya nga senior citizen Bombuchamp. Dasigay lang kita ano latest sa pagransak sang talatapan sang Pusmo Bombo Jomar? As of the latest gipakinutan naton ang Iloilo City Police Station 1 hindi pagit sila makapagwa sang initial diri nga statement, no? Pero based diri sa aton sila nga pagpangusisa diri Bombuchamp positibo nga may nakit-an nga footprints sa may babaw, no, sa opisina sang Pusmo diri sa may Peralta Street, Iloilo City proper, diri mismo sa old nga building sa Bureau of Fire Protection. So gina-establish diri kundi nag-agi, no, ining nasambit karon yang suspitsado o kon mga suspitsado sa nasambit karon yang area kay sa main nila nga pertahan sirado. Pero sa likod may nakit-an diri nga bukas nga pertahan nga posible nga ginguba sa nga suspect kag dito sila nag-agi pasulod agod nga makuha tong mga kagamitan. Ano nga mga gamit ang nagkaging pangkuha?
ang information positibo may nakuha nga laptop diri Bobocham kag ang sa cash amount way pa ma-confirm diri kung may nakuha kay ang sa information sang pulis doon di sila makagawa at the same time ang sa kay Mr. JB Mabilog mismo no nga gin approach naton pero hindi pa siya makahatag sa information diri dugang Bobocham. All right. So iban siya ni dugang nga mga update development hasta daton sa iban nga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Ines si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gida Bombo Jomar Villa sa liwat. Nagapasalamat kita sa pagkatampad. No? Kabay pa nga grasyahan ikaw. Mangin ayuhan ang imo sini nga pangabuhi. Mangin maayong buwas damlag sang imo sini iya nga kaliwat. Mr. James Palma bilang isa ka tampad sini iyang taxi driver nga wala sang interes sa bag, waya gani binukad, waya man siya balo kung may cash to, kung wala, ang iya lang siniya, ibalik niya lang niya sa tag-iya, no? So, pagkakita niya, gilayon nga nagdiritso-diris Bombo Radio, kay nagasalig siya sa Bombo Radio, kagang iya sini nga tinutuyo, no? Nga kung diriya i-turnover sa Bombo Radio, ipanawagan, kay sunog gani kay Mr. James Palma, madamo ang nagapamati sa Bombo Radio, gilayon ini nga ma-recover, no, or ma-claim sang tagiya. Di timingan man nga nagpangita man sang pamagi ang tagiya nga ma-recover ining iyang sling bag kay loan niya pa ini kag kinahanglanon para man sa iya sining pa-check up sa iya sining ikayong lawas. Sa pagransak naman iya sang talatapan sang posmo tiyang pamangkot sinadira ano ang tinutuyo? No? Anong motibo kay as of now kung makita naton to sa mga kuha nga video sang magkatapos sa Bombo reporters or sa Bombo Radio, di may bag man to kag as per information ang bag to ngara sa gwa nagaunod sang laptop way man to nila gingkwa ti ko nang pamangkot sina dira anong ila sini nga purpose ano may ginapangita sila o kung ano sini sistema dira nga ginsulod sini nila kag may tuyo sila iya nga kwaon dito sa sulod. Sa karon ang pulis ginausisa panisang tulid kung anong motibo sa pagransak sa talatapan sang Public Order Safety Management Office. 23 minutos na nakaligad sa takna sining launa hingagawon ko lang anong latest nga investigasyon karon sang kapulisan ano man ang plastada sining pagkasunog sa mga malahalon yang salakyan ni Mayor Tahang Langit sa probinsya kang Antique. Check ta si Bombo Hana Andasahan sa report. Please go ahead. Bombo Trump ginasalig na lang ni suspended Mayor Tobias Fournier Ernesto Toto Tahang Langit sa BFP, Bureau of Fire Protection kag PNP ang investigasyon sa ining pagkasunog sang iya tatlo kasalakyan nga tinagabalor sang medyo madako-dako ini Bombo Trump kay ining latest model sa tatlo sini ka mga salakyan amo ang Suzuki Ertiga kon sa diin nagalabot sang 728,000 pesos 2019 ini nga model kag amo man ang Hummer car niya na nagalabot man sang 1,950,000 nga kung sa diin medyo malapit sa 2 million nga ining Hummer car niya kag ang Ford Mustang niya nga kung sa diin na nagabalor man sang 220,000 pesos ini matapos natabo sang September 22 kung mahal gining Ford Mustang 220,000 man niya second hand ni bakal Mayor. Yes, ay kung makita naton man na Bombo ang ining Hummer yati pila to 1.2 Yeah, 1.9 ay 2005 ini nga model. Ang brubago lang da ang Suzuki Ertiga 7-seater. Yes. MPV na sa do MPV multi-purpose vehicle do mo na sa malapit man yes malapit man ini sa 1 million pesos ang ini balor sang salakyan mismo sang iyang manghod ang ini Suzuki Ertiga ini man kaangot sa natabo nga pagsunog o kung nasunog ila salakyan sang Setyembre 22 mga launa sang kagahon kung sa diin nakita na lamang sang mga tinahon ni Mayor Ernesto Tahang Langit nga nagadaba-daba na kag madasig nga ginlamon sang kalayo ang tatlo ka mga salakyan. Until now
diri sa aton man nga pakipag-angot sa Bureau of Fire Protection kag Philippine National Police Antique Tobias Fournier to be specific, wala pagid sa nga latest investigation to diri man nag siling diri si Mayor Tahan Langit nga gasalig na lang ini siya kay mismo nila nga seguridad man mamutsyam nagakaduha man ini kay tikong posible nga gidman nga gintuyo didto ang ining pagsunog delikado ang ila diri nga pangabuhi kay wala man sang nakaplastar bala nga mga CCTV cameras dito sa malapit man niya sa may parking place space ni mismo ni Mayor Tahan Langit nga until now daw kahangawa ini nga basi ni mga matabo mga masunod apang diri ginasalig man niya sa PNP, BFP kagaw sa mahal nga Dios nga hindi lang may mas lala pagid nga matabo dira sa iya man nga mga kagamitan sa ila nga balay. Yari bala kay pamatian naton ang iya nga pahayag ni Mayor Tahan Langit. Alauna sa kaagahon nagradyo akon nga tinaho. Ang balis akon nga kuno pagkakalayo ang mga salakyan. Kaya nagdalagan ako pagwa ngayon sa balay. Pagkita ko, dako ng liyang kalayo. Kagasunog na gidyang 3 ka salakyan. At amo to nga talang-talang na kami. Way kami kabalo kung naano na ang 3 ka salakyan. Tapos magumbugtaw ka pa. So medyo doon na blackout man dahil mo paminsaron galantaw ka sang situation hindi mo mapalapitan ang salakyan. Hindi naman masarangan pat yun sang tubig diyan ang salakyan kag budlay man palapit kay gasolina gasolina gid niya ang 3. Amo to nga nag-live na lang ako mga hayo bulig. Hindi ka naman ka dumdum mag kung anong number sang BFP which is nakasave man sa contact ko pero na inuna akong live kay balang kong live mas effective tatlo lang ka mga 30 minutes lang ara na nagabot man ang bombero. So samtang nagasunog to Mayor ubos gidayon o ko nauna ni ang Ertiga ang nauna tama? Ang kambal sa akon nga tao nabatian nila lupok. Paglupok, tungkara sila, dalagan sila sa garage. Pagkita nila, tuwa kabilog ang daw grabe na gidang kalayo. Ang Mustang niya, daw nalatnan lang bla. Nalatnan lang, oo. Pero dira nga sa may parking space ni mo Mayor, wala dira sa mga naka-standby abi nga mga fire extinguisher abi. May ara kami isa. Oo. Which is ara dito sa bunkhouse namon. Hindi nakasagang. Hindi nakasagang. Bisan gani ang bombero, naubos lang ang ilang 500 liters. Hindi mapatay. Balikan pa nila. Okay. So with that maskin tubig daw wala na ninyo mahingagaw man kay... Ay, hopeless na. Kag hindi ko man pagresgutin ako kung may hose man dapit. Ay kung lumupok to karon. So may mga paglupok pag yun kayo may mga batteries siguro Mayor? So sometimes to time may boom galupok sa. So it's either mga gumaya or tangki sang salakyan. With that Mayor, ginasalig mo na lang gidya sa BFP and PNP if ever nga ano giban ang rason sang sining pagkasunog niya. Yeah, so kag sa aton mahal nga Ginoo kung ano man na kay if ever giman binukululbaan na. Kung may ara iman kay even ang BFP taga aton nga PNP hindi man sila kahambal kung ano pa ang cost ang kalayo. Kay sa akon ya mapart hindi mo man makwa ang maminsar ka isang para sa pugalingon mo at base kung may ara iman nag-attempt kululbaan na kay ang kabuhi na mo ni mo na bla. Nabatian diri mong matsyam ang pahayag sang suspended Tobias Fournier Mayor Ernesto Toto Tahan Langit sa ining why pagid man mabalaan dire no plastada ginhungod ini sunog or kung nasunog gid man ano ang nag-trigger to sang lupok bombohana
Amo gani ibang matsyam until now ginagkuha naton sang bahin ang Bureau of Fire Protection, pero sa nasiling naman ni Mayor Tanlangit wala pa padulong ang BFP daw karon pa sa hapon ang pagpadulong diri and sa aton mga Basi kung karon pa sila sa hapon makanto to, basi kung temprano pagkatama. amo gani kay tikagin nagpasalig man ang Basi September September 23. Basi mga September 24, 2068. Amo gani nga daw kadugay gyud nga until now wala pa sila kapadulong kay kaginasang aga una nga tawag pagpasalig. Balaan ko na. Balaan ko na. Dapat i-live tamaning panawagan sa ila. Sa bagay nakalive man ta subong, no? Kay si Mayor Tanlangit gani may nakastore nga number sa Bureau of Fire sa Tobias Fournier to. Pero nagratol sa maskin pili pa nga mag-live. Amo gani kay hambal niya mas effective kuno. Mas effective ang live. Ti ano oras to gani isunog? 1 AM pero 30 minutes. Grabe ti kun tanan nagapulaw guro ti epektibo gi man eh. Kung tanan nga taga Tobias Fournier ang tiki guro nagapulaw kagahon at epektibong live eh. Pero epektibo gi man kay after 30 minutes after nga sunog na. Ambot kon mapuslan mo pang mulyes sa mga salakyan niya. Amo pag-abot sa taga Bureau of Fire. What the brilliant idea. Amo gani nga mismo man ang BFP wang siya nagsiling man nga ang walk-in pa actually ang nakapadulong sa ila, hindi patawag ha ang pagbato nila ito. Walk-in pa. Alauna, siguro tinaho man siguro o kung mga concerns. Dapat magamusin na gali, pa-schedule kay may kay gabaton mas lawok-in, no? Oo, alauna sa ngaga. Kag dito man. Walk-in or drive-thru? Walk-in. Amo gani. Imbes nga maglibog ang ulo ta, kung nga nasunog ini, no? Mas nagalibog pag ang ulo ta sang mga gindiga man nga detalye. Anyway, laumanta nga by this afternoon or today, within the day, may pagwaon na nga investigasyon. Bisan inisyal lang Bureau of Fire Tobias Fournier ang tike. Bisan inisyal lang mga sir kang mga ma'am pagwa na kamo. Kay maglawig pagid ne, basi ko mabtan pa ni dason nga bulan. No, basi mauna pa bla deklarar ang bag-o nga presidente sa investigasyon sang pagkasunog sa tatlo ka mga salakyan. Ti damo-damo na ang magapang duwa-duwa dira. Bumbuana, thank you again. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Ang iban nga mga balita kag impormasyon bantayan ninyo sa iban Cinema News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. May mga importante lang kita nga mga hilikoton diri banwa. Standby man kamo sa paggabulos na sa programa City Hall in Action kaupod sa kay former board member Manny Galyar. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo Oras. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa text kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo
Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto
Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ang oras sa bilang nga kapuluan sa Pilipinas sa launa 41 sa hapon. Kamusta ka mo? Mga suki naton sa kanginan, mga kautoran naton sa bilog nga Western Visayas, labinagi diri sa Sinta ka barangay diri sa syudad sing Iloilo. Kamusta ka mo? Mga suki naton sa kanginan. Nga pamati kamo diri sa Bombo Radio Iloilo. Sa inyo sini suki sa kanginan sa tagsa ka Lunes nga adlaw, Lunes nga hapon kag Huwebes nga adlaw mga kabyanan. Diri sa Bombo Radio kag subong yang adlaw mga kabyanan ba pila na lang kadlaw na bilen na mga 8 na gid lamang kadlaw na bilen mga kabyanan kag makalabot ta kita sa bulan sang Oktubre na naman mga kabyanan sa subong yang adlaw September 23 September 23 na kag 8 days before filing sang COC or Certificate of Candidacy ang aton nga filing. Nabalaan nyo man tanan, kapila naman niluwagon, from October 1 to October 8. Amo lang na nga tiyempo ang kalipot mga kabyanan, 8 kadlaw, ang pwede maka-changing and dropping, substitution. Pwede kada maka-substitute mga kabyanan. Maluwas na da, wala na sang substitution. Unlike sa nagligad nga mga eleksyones mga kabyanan, nga ang substitution, hasta iya sa bulan sang Nobyembre. Subong iya, 8 gid lamang kadlaw mga kabyanan. So, preparar na ang inyo sining mga pormas. Kag ang inyo sining passport size sang ID picture. I-preparar na. Kag ipacheck gid sa Kumilik antes panotaryo mga kabyanan. Para nga perfect ka. Para nga perfect gid ang maatod sini mga kauturan. Sabay niya sa grupo ni Inday Reza Triñas, daw okay naman, dugayin man, all set ng tanan mga kabyanan, kompleto na ang ila sining lineup sa piyak yang bayan mga kabyanan. Daway pa sila sa lineup, way pa sila sa maging plaster, kung sino ilang mga kaupdanan. No, I don't know. Kung ano ang rason sina, posible nga nabudlayan sila sa pagpangita sang ila sini nga kaupdanan mga kabyanan sa ila sini nga lineup. Kag sa piyak yang gabayan mga kabyanan, ginapay balo, naton sa mga kauturan naton nga may patigayon na kita sa nga mass wedding sa September 26. Sining palabuton nga Wibes nga adlaw mga kabyanan. Subong nga semana kag ang gusto magpalista, i-check nyo kung pwede pa makapalista mga kabyanan sa mga interesado. Mahimo kamo nga magpadulong sa Iloilo City Hall agod magkuha sang requirements. Kay manti kung kasulon ka, may ara pa na iya nga ginatawag mga kabyanan nga seminar, no? Hindi na pwede nga magkasali ka nga way sang seminar mangin inbalido ang ining proyekto mga kabyanan, libre ini ang ginapatigayon dira sa Iloilo City Hall mga kabyanan. Maayugid sa mga partner hindi lang makamo sagad ka puno-puno nga way kasal, kinanan kasal gid ang pilag ka mga partner dira
Ang iba niya may bata na gani, way pa makasal. Ha? So, ini kagawnan, ini mga kabiyanan, nga way ka mabayran. Libre ini. Nga pag kasal sa inyo, kagti may schedule, nga paghiwaton sa palaboton, nga Huwebes, nga adlaw mga kabiyanan, pizza 26. Sa piyak yang ngabayan, ti katapusan, ha? Sining simana mga kabiyanan, sa pag-file sang o kon magparehistro, voters registration. Ay ngagaw sa mga kauturan naton, hindi nyo na pagulatang last hour pa, kag magsagad kamo ka ginutok ka. Ang schedule nga nabilin mga kabiyanan, ang schedule nga nabilin dito sa Festibook. Kaysa nagligan sa mana sa iban nga mall, no? So ang nabilin dito sa Festibook mga kabiyanan from September 23, 29 up to 29 kag September 30. Why sang 29, no? Pizza 30. October 23 to 28 pagkatapos dulog Awaisig 29 pagka 30 ara naman. Amo na ang katapusan nga adlaw mga kabiyanan sang voters registration. So kung 18 ng edad nyo, parehistro na naman kamo para nga maka-exercise kamo sa inyo sininga kinamatarong sa pagbuto mga kabiyanan. Sa piyak nga bayan ang oras sa bilog nga kapuluan sa Pilipinas, 1:40 May update kita man mga kabiyanan sa dengue cases diri sa syudad sa Iloilo. Ay salamat sa padayon nga information dissemination. Kag panawagan ni Mayor Triñas, tagsungan ni Daira sa Triñas ang nagnubo ang dengue cases diri sa syudad sa Iloilo. Sa nagligan nga mga nadlaw to di sisitig bilog, no? Ang panibagong dengue. Gulpi lang panaog mga kabiyanan, 3 na gid lamang magsiro kung tani na mayo, magsiro kung tani nga way na gid sa kaso mayo. Ang active cases 37 ka bilog. Ang naka-recovered tikadamo naka-recovered 1,411. Ang napatay mga kabiyanan at mga isa na ni kabulan waay nagasaka. Kabay pang ini magsaka ini. 6 kabilog yapon mga kabiyanan ang napatay. Way magdugang mga kabiyanan. Manami ini nga balita mga kabiyanan. Butsing anon sini nga mga kauturan naton nakamarasmas na, nakaintindi na. Sa dalayon lang nga pag informar sa ila sa nga dapat nga paghaymoon mga kabiyanan. Nakaintindi ng tawo nga kinanglan matap na ining lamok mga kabiyanan pagi sa pagguba sang ila sini nga gina istaran mga kabiyanan. Katulad abi sa mga lata dira o kung ano nga mga bagay nga ginatiniran mga kabiyanan sang lamok ang tawag nila nga pitik-pitik kamo nang butaw sang lamok mga kabiyanan. Tiya mo na ginagay mo nga lamok pero kung waay sila istaran way man sing lamok. Kung way sing lamok, way man sang dingge. So, sa mga kauturan naton, sige-sigihon tani. Sige-sigihon tani. Nga panglimpyo gid sa aton sini palibot. Hindi lang sa aton sini nga palibot sang balay, kundi bilog gid nga komunidad. Ang aton sini nga pagpanglimpyo mga kabiyanan. Hindi lang Sabado Domingo. Kung may tiyempo ka mo dira sa balay nyo, sa mga kauturan naton, panglimpyo gid, sa sulod sa palibot sa inyo sining balay kag bilog mga kabiyanan nga mga bilog nga komunidad. Ti siguro bangod sa pagnubo sining mga kabiyanan nga 3 na gid lamang, no? Maayo nga balita kag ang cases 3 na gid lamang from 17 sang nagligan nga adlaw naghimo 3 ang nagkalamatay 6 gyapon. Abot sa anon nga ti naintindihan na sa mga tao sa ato ni pahayag ang mga sintomas balaan sa mga tao. Kag ti alerto ang mga tao mga kauturan naton. Amo mo lang ning isa ning nabantayan nga mataas nga hilanat. Tag 39 taon ng mataas ang ilan sini mga kabiyanan nga hilanat. Labi na ged kung ginaupdan sang mga sintomas mga kabiyanan. Ang isa ka sintomas ini palanakit.
taas sang kaso-kasuan ang pagpananakit sang likod nga parte sang mata mga kabiyanan. Di ba sa likod sa mata mo? Kapalanakit na, masakit, malay, daw namin tumok na ina mga kabiyanan, palatandaan gini na. Hindi na kamo paligoy-ligoy pa. Kadto dayon sa inyo sa inyong mga health centers o kung sa mga ospital o kung pa konsulta ka mo sigida sa aton sini nga mga doktor. Ilibinagin ko ng pasyente nagapalang luya kag masakit ang sining kalawasan, maluyang lawas ba mo gina, no? Pagsakit sang tiyan kag pag suka mga kabiyanan nga pareho sang kolor sang kape. Bala mo igo ang imo sini nga tiyan mga kabiyanan. But sa anon nga ti magamatamat na nga magluad ka na, no? Pagdugo sa ilong, ba, isa pag na, tandaan nyo na, pero hindi nyo na paghulaton. Nga magamo sini. Pag ilanat, yan, kadlaw nga medyo sige-sige, kag taas yung hilanat, ang pagkonsulta dayon. Pagkonsulta dayon, kadto dayon sa doktor, padinggit test dayon, kadto ka mo dayon sa mga health centers diri sa syudad sang Iloilo. Kag sa ato nagipayag, kung nga nagamo sini, bangod sang information dissemination. Ginahimo dili sa syudad sang Iloilo mga kabiyanan. That is why hindi kita magtingala nga nagnubo sa tatlo ang aton sini mga kabiyanan nga biktima sa dengue kag pamunong mga kabiyanan sa anong bilog. So kabay pang hindi na ni hindi na ni mga kabiyanan madugangan kag madula na lang ini ang malamok nga nagadala sang dengue mga kabiyanan. Sa piyak yung kabayan mga kabiyanan, ang oras 1:52. Sa ato ni ipahayag sang nagligan nga semana kay manti alang-alang nagid ang aton nga panahon. Way ta matapos ang aton interview sa kay punong barangay Starlene Horsinilla. Kay manami gid ang score, no? Ni sang barangay Buntatala mga kabiyanan sadtong mga tinion kay na 15-0 ang score. 0 wagi sa makadawg sa kontra sadtong nagligad nga 2022 eleksyon mga kabiyanan. So yari sa atong nga linya, no? Gito nga taliwat si punong barangay Starlene Horsinilla sa sini mga tinion. Kap, mayong hapon Kap. Mayong hapon, Sir Manny. Dapit na lang ang filing, no? Sang certificate of candidacy. Mga 8 na lang kadlaw na bilin. Kung isipon tang October 1, mga 9 na lang kadlaw na bilin, no? Filing na sang certificate of candidacy. Kamusta dira sa imo sining barangay? Diri sa barangay Buntatala, Sir Manny, maayo man ang pamlakat diri sa Buntatala, kag ang mga tao diri nagabantay gid sa gabot na sang pag-filing sang candidacy. Kada isa nagabantay kung sino ang ma-file sa adlaw nga na. I see, no? Sang by the way, pila gini bilog butante subong da? Ang butante sa barangay Buntatala, more or less mga 3,000 na subong, Sir Manny. 3,000? Ambot ko na, ubos mo na pa-rehistro tananda? Why na? Damo pa ang nagparehistro, Sir Manny, sa sininga wala pa man matapos, hasta pa man sa September 30 ang registration naton. Hasta sa palabuton nga Lunes nga adlaw. Oo. Isang semana gini ang nabilin, no? Ang ginsiling mo sang nagligad nga 15-0, no? 15 ang imong gibuligan nga mga kandidato ang sa piyak nga mga kandidato wag sa magdaog sila, no? Paano nyo ninahimo punong barangay Horsinilla? Nahimo inisang barangay Buntatala kaupod sang council. Ang council ko akong gitanan sang time nga to may 145 kita ka leaders. 145. Way labot sa aton nga mga SK, 145 leaders. SK naton kag ang barangay council. Sir Manny,
So may Blue Angel pa muna, Blue Leaders. May Blue Angels leaders pa or president may ara pa diri. So initanan, no? Buligid sa grupo ni Inday Raisa Triñas. Ano sa imo, Kapitan? Yes, Sir Manny. Buligid sa grupo sa Uswag kag sa kay Inday Raisa gid. Paano nga desider ka mo, no? Nga mga barangay council nga mabulig ka mo sa grupo sang Uswag kay Inday Raisa Triñas. Nag-decide din kami nga magbulig sa grupo ni Inday Raisa Triñas kay sa Uswag kay tungod nakita namon nga si Inday Raisa may potential gid, may ability kag may kalidad gid nga mangin congresswoman sang Iloilo City. Nano nga mga bulig sa inyo sang City Hall? Bali kadamo isang bulig nga ginpaambit sa amon sang City Hall. Ilabi na gid sa kay Mayor Triñas. Ang buntatala nakaagom sang mga nagakalain-lain nga mga project sa infra. Example, ang extension sa barangay hall namon. May ara kami nga duwa ka daycare center nga bag-o lang gid na human. Concreting of road sa Zone 4 namon, mali concreting kag widening sa road sa Zone 4. Hindi ka na mabudlayan magkadto pa sa amon nga gym. Kay tungod nga malapad na ang alagyan kag ang concreting of road sa Zone 7. Isa pa gid ka recipient ang barangay Buntatala sa project ni Inday Raisa among Rice a Farm project nga walang gutom sa kabarangayan. Isa kami ka beneficiaryo sila Sir Manny. Kag ang feeding program niya sini nga iya ka Uswag Kitchen bala Sir Manny sa aton nga mga malnourished children kag sa indigent children. Ano to sila mo? Walang gutom? Ano to? Walang gutom sa kabarangayan. Putsi ka naman pagkaon eh. Yes, Sir Manny. Oo. Ang barangay, gina-encourage din na may iyang garden, o communal garden. Suportado ina ni Inday Raisa. Tidira nga daan sa Buntatala, lapad ang talamnan mo, malapad ang galardinan, di ba? Sir Manny, pero may ara, gidya ang barangay, nga iya, gidya may communal garden, di kami sa barangay. Kung na mo gali, bastante ka mo sang pagkaon na, bastante ka mo sa laswa, bastante ka mo sa utan. Masyado ka mahal ang utan. Subo ko, why na sang puloon ng bugkos? Kung di 21 na? Buga na Sir Manny, may ari kami diri, kada sa tungod sila nga project, ang amon nga GPT State Garden, nagapatigayon kami sa feeding program sa aton nga mga malnourished children kag indigent children kag naga-community pantry kami. I see. Now, sili mo 15-0. Masulit ayan to, 15-0 subong? Masulit, Sir Manny, masulit. Ba? Paano? Tungod sa sa kooperasyon kag sa ang barangay Buntatala balaan Sir Manny naturally magpadarintihanay ang mga tao diri. Ang leader diri sa barangay ginarespeto gid. Ginarespeto kag kung ano ang gasunod gid sila kung sino ang ginasuportaran sang kapitan. Ginasunod nila kung sino ang ginasuportaran. I see. Sumayo nga liderato, no? How about ang imo sini mga councilors sa tanan gid nagsunod? Bali sa barangay Kagawad, mangakon isang ila dito sa Piat. Ay sige, pito mo lang tanan ni, no? Naglisama lang na, no? Natural giman na. Isama lang isama lang bilog versus anong bilog, no? Hindi malang ay dito kung may idea ka kung diin pagin nga barangay sang nagligan nga eleksyon nga naka 15-0. Ang nabalaan ko daw Simon Ledesma. Taytay Sonto. Hindi ako kadumdum sa ibang sa haro kung sino pa ang naka 15-0. Doon mo lang gina nadumduman ko. I see. Simon Ledesma and Taytay Sonto. Kap last term mo na ni?
Second term pa lang, Sir Manny. Second term, no? Siguro pag second term mo, basta ay kakontrada. Wala gid man, why ako kontra sang pag second term ko. Last election wala ako kontra. I see. So, daw, bastante naman ang pagkonto sa imo, Kapitan Starlin Hosenilla, basi kung may ara ka pa nga dugang ipalinton sa mga kauturan naton, diri sa syudad sang Iloilo. Kapitan, go ahead, Kapitan. Ako nang ginapangabay sa mga parehas ko nga punong barangay. Hindi kita magpa-update sa kung ano man nga mga balita. Mag-focus lang kita kung sino aton ginasuportaran. Ilabi na gid ang uswag partido ng uswag kag si Inday Raisa. Dira kita yung mag-focus. Hindi kita magkalingkang kung ano man ang ila nga ginahambal kung malain sa parte sa ginasuportaran nga kandidato. Kag sa Barangay Buntatala, padayon lang sa pagsuporta sa Uswag Ilonggo kag sa kay Inday Raisa. Si Inday Raisa ang gidang aton nga congressman sa masunod nga eleksyon. Thank you, Gid. Daway naman duwa na, no? By the way, nalibot mo ng barangay sa pagkuha sang pulso sa mga tao da? Nakalibot ako sang September 10 upod kay Inday Raisa. I see. Positive ang pagbato nila kay Inday Raisa. Ano ganito ang ginbulig ni Inday Raisa da? Ang ginbulig ni Inday Raisa, sang time nga naglibot sa Barangay Buntatala, ilabigin na gid sa relocation site, nagpadala siya dayon sa isa ka wheelchair sa aton nga Pumuloyo nga nagakinahanglan gid sang wheelchair kay tungod nga na-stroke siya kag ang test ini bilang sang blood sugar para sa health center. Amo na ang ginbulig yung gidayon, gipadala yung gidayon pagka hapon kay kinanglanon sang barangay. Kung mo, ara dayon, aksyon agad, no? Hindi lang promisa, kundi aksyon agad. Amo nang iya yung sakto. Okay, Kap. Thank you, Gid. Thank you, Gid, Sir Manny. Kag mayong hapon sa tanan. Mayong hapon man, Kapitan Hosenilla, sang Barangay Buntatala, Distrito Sangaro. Ang oras mga kabyanan sa Bilog nga Kapuluan sa Pilipinas, las 5, las 2:03, no? Las 2:03 sa kapunanon mga kabyanan. T15-0, ang ginambal ni Kapitana, nga masulit na, no? Masulit na. Kung magamugali ni mamilag-pilag lang nga buto sa kontras na da, no? Dira sa Barangay Buntatala, makmo nga ang butante ito, hindi man basta-basta. Masubra na guro 3,000 ka mga tawag nagabuto da, no? Ti butang tabi, hindi giman kun kaysa tanan nga nagabuto, no? Ang isipay sina kung di sa buhin kagin mga 20%, no? 20% nga ibuhin mo sa total registered voters, ti ibuhin ka 20%, ang 20% amo na ang sureball, nga makato sa presinto mga kabyanan. Ang ining suportar sa Barangay Buntatala, isa pagid lamang ini ka barangay. As a matter of fact mga kabyanan, ang nagasuportar nga barangay so far 175 ka mga barangay. Out of 180 barangays diri sa syudad sa Iloilo, 175 ka mga barangays mga kabyanan ang nagasuportar sa grupo iyan ni Inday Raisa Triñas. Mga 175. Tiyamak muna, diri lang daan sa may barangay Kompanya Sentral. Sus ka na muna mo sa mga leaders na natigan tayo may interview ang punong barangay dira man sa kay barangay kapitan na Maprangala sa may Kalumpang. Pinakadamo mga kabyanan nga botante sa nasabit nga lugar mga kabyanan, all out support man sila, no? Kag isa sa mga barangay mga kabyanan nga may pinakadamo nga leader, si Inday Raisa Triñas, kag sa iya sila nga grupo, kag amo na makapanya sa ila. Di pa ba malusot kontras ni? Mamilag-pilag lang ruboto kontras ni? Nga sa subong gani, way pa sila maka-line up, way pa sila maka-organize mga kabyanan sang ila sini nga grupo. 8 na lang kadlaw na bilin.
Kag filing na sa certificate of candidacy. Dapat ko tani ara na nakaplastar na, no? Ang yes ni nga grupo. Pero depende sila ni, no? Basi kung may surprise pa sila, nataon tayo pa nila ganta kung anong surprise nila. Sa sining palaboton nga filing. Anyway, hasta pa man sa pitsa 8 sa Oktubre mga kabyanan. Kung 8 kadlaw, sugod subong, filing na, may 8 pa kadlaw, bali 16 pa kadlaw mga kabyanan. Kag matapos ang filing sang Certificate of Candidacy. Ang balanta na dugang mga kabyanan diri sa aton sini palatuntunan ang oras sa bilog nga kapuluan sa Pilipinas alas 2:06. Kamusta mga kauturan naton? Nagapamati kamo diri sa Bombo Radio Iloilo. Sa tanan nga mga viewers naton sa bilog nga kalibutan, bang naga-like kag naga-comment diri sa aton diri palatuntunan. Salamat gid sa inyo tanan-tanan mga kabyanan. Sa piyak nga bayan mga kabyanan, ginapanginbulahan ta ang siyudad sang Iloilo bilang finalist for the most business-friendly city sa bilog nga Pilipinas. No? Maayong relasyon sa mga businessmen, mga kabyanan, sa mga investor. Kag nangin finalist ang siyudad sang Iloilo sini sa the most business-friendly city. Ini nga kaywatan mga kabyanan ginorganize ini sang Philippine Chamber of Commerce. Bangod mga kabyanan sa mga innovation kag best practices sang good governance, maayo nga pangimanwa in partnership sa private sector mga kabyanan. Basta maayo lang yang imong pagdumala, parehas ang diri sa syudad sang Iloilo, kilalahon kagid, pasidunggan kagid, tagaan kagid mga kabyanan sang pasidungog sang aton sini nga gobyerno mga kabyanan. Parehas sa nga nakita sa mga negosyante diri sa syudad sang Iloilo, ang pag-uswag sa syudad sang Iloilo triple gid, may manami kita mga kabyanan nga mga plazas. Natadyo lang mga plaza publikada. Kung ano na kanami damo na mga ralantawon mga kabyanan, damo nga mga bulak ang makita nato diri sa aton sini nga palibot mga kabyanan. Ang plaza ta damo na ang nagakaladtod dira kag nagasumba-sumba sila dira kag sumugman na nagalagaw-lagaw ang pila naton ka mga kauturan mga kabyanan. Tanda ini sang pagdako sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Lantuan nyo lang aton nga mga public market lantuan nyo public market ano man mall man may second floor dili na lang mo man ginangangan pa ang dugang nga kantidad sini mga kabyanan agod nga mo man kita tanan ini, no? Nagapakita nga ang mga negosyante naton may pagsalig diri sa Triñas administration mga kabyanan. Makita mo sa record as of August this year, sinilang bulan sa August ang na-approve kag na-issued nga business permits mga kabyanan 18,868. Tikita mo ra mga bago nga mga negosyante, bago nga negosyo mga kabyanan nga ginimo diri sa siyudad sa Iloilo mga kabyanan. Di may pinding pa, may business permit pa nga pinding mga kabyanan, pending application nga 1,926 mga kabyanan kabago nga business application mga kabyanan nga nakapinding karon dira sa Iloilo City Hall. Pero iya ang naprobya kag na-issued mga 18,868. Nagapakilala mga kabyanan nga ang pag-uswag sa syudad sa Iloilo ara na namin ang syudad sa Iloilo. Tianong bot sa ganon sini? Kung nagkadamo negosyo dire? Bot sa ganon sini mga kabyanan nga buhes nga madugang diri syudad sa Iloilo. Income nga madugang diri sa syudad sa Iloilo mga kabyanan. Kag sumugman employment nga matuga sining negosyo nga bago diri syudad sa Iloilo. Mumlang duha, no? Kag iban pagid. Number 1 sinili taxes sa syudad sa Iloilo nga mga kolekta. Number 2, employment sa mga kauturan naton nga hindi na kinahanglan nga magatuto sa iban nga lugar. Ilibinigin sa Manila, mano katuman, magutok, ari na di employment sa syudad sa Iloilo mga kabyanan. O galing ka do lang alang naging panahon ta
diri sa ato sini panagtutunan, magapanubalik kita sa Huwebes nga adlaw diri sa Bombo Radio Iloilo gyapon. Ini ang inyong lagad si Manny Galyar, nagasiling sa inyo nga madamo gid salamat sa iyong pagpamati ay sa return. Mayong hapon. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 22 to 28, 2024. Sa sininga weekend, never miss the chance nga mangin kabangin sa isa ka-exciting nga musical exhibition kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 sa gabi sa Setyembre 28, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Happy Lunes! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome again diri sa kahapon lamang program, 23rd of September 2024. And today being a Monday, balik kita, of course, sa ating mga
pag-enjoy sa aton nga mga kalingawan. Thank you, Gid, sa mga nagpadala sa ilang mga istorya nga basahon naton today. And to those nga may ara man sa mga stories dira nga pwede man nga ma-share diri sa kahapon lamang program. Who knows, basi kamo ang magdaog dira, ha? We have a prize nga 1,000 pesos in cash sa aton diri nga weekly winner. So just simply write your stories and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon pwede nga you write your story, sulaton ninyo na, and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Pila ka adlaw na lang bago ang Pasko. Are we now ready? Check ta sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, 93 days to go before Christmas. Mahaba-habang araw pa din bago magpasko. 21 minutes after 2 o'clock, here's our song for you this beautiful Monday from Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon and welcome sa Kahapon Lamang program. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's thin, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you here, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side.
I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Beautiful assurance from that song. I'll be right by your side. Elmar Jan Bolaño and Patrick Mark Armada. Hello again mga kabombo and welcome. I hope ara nakamudira ha, kag plastado na, ready na nga mamati isang mga kasaysayan nga ato nga igidulong sa inyo sa sining hapon courtesy sa aton diri nga mga letter senders. First story requested nga September 23 gid basahon. This is from Lola Neni sa Santa Barbara, Iloilo. Dear Inday Regine. Parehas man sang iban, ako may kahapon man nga hindi ko gid malipatan. Inday balo na ako kag may siyam ka mga kabataan, 5 na ang may estado, kag may 4 pa ang wala sang bana ako nasawa. Inday 1997 ang pagkapatay sang bana ko. Ano abi, palainom siya sang bisan ano lang ng mga ilimnon. Ang edad ko inday 58 kag mabalo ako. Ang bana ko 67. Kay man gulang siya sa akon sang siyam ka tuig. Pero inday, ang kamagulangan ko nga bata, maestra na. Kag amo ang nagasuporta sa pagtuon sa iyang manghod, bisan high school lang. Year 2000, nagsulod ako sa pagpanudlo sa eskwelahan sa religion. Kag nalingaw ako sa mga bata. Ginsigi ko gid ang akon nga pagpanudlo, hasta nga nakadangat ako 2015. Kag maguntat ako, kay nagbalatian ako sa gilakat adlaw-adlaw pakadto sa school. Karon, wala na ako nagaobra sa mabugat. Ari ako nagaupod sa agot ko nga bata, kay man ubos na sila may pangabuhi. Nagabilin ako sa balay, kay naga-school na ang 2 ko kaapo sa agot ko nga bata. Tubtub na lang diri ang akon istorya, pasensya lang. Kay nagakiwi ang akon agi kay man 86 na ang akon nga edad. Malam dun. So tawagan ako kay Lola Neni sa Santa Barbara, Iloilo. Kag mapadala ako liwat sa masunod. So pasensya lang sa agi ko, may katarata ang mata ko. Sa liwat, Lola Neni sa Santa Barbara. Lola Neni, appreciated much ko gid ang imong effort nga makasulat man sa gihapon regardless nga nagasiling mo nagatiko-tiko ang imong agi, may katarata ang imong mata, no? May you be an inspiration to those nga medyo younger sa imo nga may ara man nga mga istorya and who wanted nga makapadala man sa ilang kasaysayan diri sa KLP but somehow may nagapugong lang gid sa ila. So kabay no nga sa imo nga pag-share diri sa aton sa imo nga sitwasyon nga regardless kung nagakiwi-kiwi ang agi or nagasakit-sakit na ang mata, but kung desidido ikaw no nga magpadala sang istorya, mahimo kag mahimo nyo gid ana. So sa mga interesado man dira, sige na, I hope na-inspire ka mo sa istorya mo diri ni Lola Neni. Just find time to sit down and feel yourself, no? Samtang ginasulat mo da ang imo nga mga
mga nagliligad, ang mga naagyan mo, ang mga masakit, especially, no? Para sa iban, do ka-cathartic nga experience nga, do ma-let go mo na siya bala finally. Kaya as you go over it again, do mapagwa mo na siya, and then, no, simply reading it back again, and especially hearing it, nga ginabasa on air, so makambal ka nga, ay yes, finally, tapos na ako. So, sina nga mga masakit nga hitabo sa akon nga kabuhi. So, send your stories sa mga anak mo dira nga may mga istorya. Send your stories, pinaagi sa pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon kaangay ni Lola Neni, ginsulat niya ini and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 31 minutes after 2 o'clock, more stories are in stored for you sa sining nga hapon. Magabalik kita pagkatapos sa pila ka mga importante ng mga pahanumdum. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nag-isahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang nag-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang nag-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Puso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa nguya. Minutes after 2 o'clock, lagaw naman ta with the 27th story ni Nanay Del Sanzaraga. My dearest Tita Regine. Tita Regine, Bombo staff, beloved contributors, maukod nga tagpalamati sa sining programa, malipayon kag mahidaiton nga adlaw sa inyo nga tanan. My story, our unforgettable trip to Kalinog. Pakalinog ta. In the Reg, good day, ituto ko anay. Ang story ko subong sa Banwa sang Kalinog, Iloilo. Ilibinagid ang barangay Bado. Pag-retire ko sa pagkamaestra 1994, mga kabataan ko naluyagid magdala sa akon bisan diin lang sa mga banwa sang Iloilo, especially Toting, kay he loves to travel. So si Toting isa sa mga bata niya. Inday siling nila, daw buki kuno ako, balan mo inday kung magkanto kami sa 4th District, makagwa na gani sa Barotac Nuevo, kag makita ko ang mga bukid sang Anilaw. Dayon ko request sa driver owner, "Do, kindly open wide your windows. Maklo man kita sa fresh air and view the wide green plains of Palay."
The beautiful sugarcane plantation nga ang mga dahon kun huyuhpon katahom. Katahom gid in the reg kun tudukon. Ti kundi mabulong kahidlaw ko sa nature. Thank God. So balik kita inday sa Kalinog trip. Si Tata, may best friend, si Elle. Upod niya sa Canada. Years nga pag-ubdanay nila, and Elle knows that Tata is a lover of plants, especially orchids. So one day, I suggested to Tata, ano abita kung papamasyaron mo sanday tatay, nanay Del, and other companions to visit our place Kalinog, especially Badu. Abaw, excited mga taga-Zaraga. Go! Dayon dala nila ang elf driver si Toting. Mabakal gali sila inday sa mga madre di cacao para sa orchids. Deal dayon inday. So we were 9, all first-timers, excited, happy, and ready for travel. Oh, it's a long way. Pag-abot sa Banwa, pamangkot sa balay ni Elle, gali nagahulat na si dear husband. Knowing each other, kag kanami man nga pagkatawo, inday diretso kami sa ilabalay diri sa Banwa. Thanks to katahom sang pwesto kag balay ninyo. Permanent and big. Ready na ang late pamahaw. Do mga boy and girl scouts kami tanan. We felt comfortable with them. Nakita ko sa ilasala, there's a cute organ ready for use. Suling ko, oh, cute there, oh. Pwede dito to, kapraktis. Sabat ni Toto sige nanay, tukar Agod mabuol luyag ko, ahay, ang antique old piece ko nga La Paloma, gintukar. Pagkabati ni dear husband, hambal na, ay, nanay, nami, tanaran pamatian, how? Ti inday siya kinadlaw si Toting, kag inday Marjo. We enjoyed the group. We gave thanks and left the place. We proceeded to Bado. Nalayuan kami inday. Naagya namon houses far from each other. There's also an elementary school sa unhan gid. A big mountain with thick forest. Inday nga doon nahadlok ako how. Nagapalapit kami sa dako nga bukid. Gali, amo na ini. Uluunhan lang ang farmhouse ni Toto and Inday L. Yes, it's a perfect place to live. Number 1, so peaceful. Number 2, so cool. Number 3, so quiet and calm. Number 4, away from maddening crowd. Number 5, malayo ikaw sa pagpakasala. Nga malayo ka man sa modernization. Inday malayo ka man sa gutom. At first glance, one can notice the stability of the status of the family. Very stable. Yes, Elle owns the permanent and big house, 1 story only, dako kag malapad, palibot sang balay, spacious man nga terrace. Indo ko nami play mahjong day no. Katahom sang palibot, malapad kag may balay sang caretaker. Kamalig, galingan sang humay. Kamalig para sa mga bunga sang saging nga ginapaluto. Kamalig sa makasapatan. Manok, bibi, pato, gansa, pabo. Bisan gani pating may ara pa. Inday wala gid gutom sa sini nga lugar. Ang bukid nga nakita ko ay abaw, kataas haw. Doon nahadlok na ako. Siling ni Elle, dira sila nagapanguha, mga bunga sang kape. Upod sang iya kauturan sa pagpanguha sa naga-eskwela pa sila. So samtang nga nagalibot-libot kami, nakibot si Inday Marjo, may nanawag nga, lunch is ready. O naku po, the table was ready, filled with so many things to eat. May native chicken with ubad, ay abaw, akakagulutong ba? May chicken adobo, may fried chicken, puti-puti nga kanon, kahamot pa. Sa another table, different kinds of fruits naman.
May ripe lakatan nga type ko. Ripe saba, rich in potassium, indirect, no? Ripe big Bangkok santol. I love it. Also, different kinds of old soft drinks and kinds of native delicacies like suman, alupe, kalamayhati. Na naging gutom, gid kami yahaw. And they were so happy to serve and pleased us all. Damo amon stories, magkinadlaw and enjoyed our lunch. Salamat gid sa manamit nga panyaga. Busog gid kami tanan. Salamat. Inday, the secret of Elle's family, how they succeeded. This was her story related to Tata and me. Before, no? That she belonged to a large family, brothers and sisters. Si tatay kag si nanay, hindi matupungan kakapisan. Ang kabataan, nagdako sa obra, sa balayman o sa sagwa. Ang mga utod nga lalaki sa bukid, pananom sang kape, kag iban pa nga mga kahoy. Ang mga babae, sagod manok, pato, gansa, bibi, pabo, hasta pating pa. Dugang ni El, abi ninyo, ginusnos gid kami sa mga ginikanan namon sa trabaho, kay ang produkto sang amon kinabudlayan, amo ang amon gina-eskwela. Gina-tuition, ginabayad boarding house, ginabalon. Amo ini Nanay Del, ang disiplina ni nanay kag tatay sa amon. I said, thank God, all are successful. Congrats to dear parents. Congrats to obedient children. Thank you, Lord, for everything or for giving your family the best of health. God's graces of letting you, mga children, to faithfully obey the fourth commandment. Obey or honor your father and mother. Again, congratulations. I'm happy for all of you. God bless. In the Reg, Elle's family deserves these sayings. Pag may itinanim, may aanihin. Train up the child the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Inday, may I add, no effort, no result. I often tell this to my grandchildren. Mga palangga, magmapisan gid kamo sa inyo pagtuon, sa inyo daily activities. Kay kung wala pa nga budlay, wala maayo nga resulta, wala maayo nga buwas damlag. Balik kita, Inday, sa transaction sa mga Madre de Cacao. Ang mga boys naman, nagpinamangkot na karga sa elf. Hunahadlok si Tuting, nga damuon ang karga, kay mabugat na, malayo pa. Abaw, hasta ako kinulbaan. So just enough lang nga madala kami sa salakyan. May mga binulig pa sa mga saging. Inday, before the preparation for departure, makadto pa kuno kami sa tabok sang suba. Matabok ang elf, sakay kami. Ano? Ay abaw. Just to visit Elle's brother. Beautiful man kuno to ang kaduan. Ay, pero kahit na, please. Thank you so much for the invitation. Hasta si Tuting said, sorry, good to iha. Thanks, gid. Tinday, na intindihan man nila kami. Wala na gani, ako nagalantaw sa mataas nga bukid. May forte gali, Inday, is to view far away mountains and open seas. Agali. Anyway, we bid goodbye. Damo-damo nga thank you to everybody, especially to Toto E and L. I left a souvenir for them. Full of smiles gid sila. In the Reg, all of them have big hearts. They are our brothers and sisters in Christ who can never be forgotten till the end of time. God bless and waves our hands. So we arrange ourselves sa pulungkuan before we left the town of Kalinog, this with new and unforgettable experiences. Abaw, pagabot sa putotan, gasalakit namon buli, siling puto, hinahinay lang magdala ay, nagasalakit na buli namon. And at 6 p.m., dong kaagid kami sa ugsaran sang balay. Salamat gid Lord. At last, we are home. We arrived safe from a long travel.
Gusto ko lang pahunay-hunay, pero hambal ko sa ila. Ang saging, partidahan ninyo, kada isa magdala. Kadlaw mga boys, and the precious and treasured Madre de Cacao. Safety na sa ila lugar, sa garden ni Tata Dear. So in the Reg, thanks so much for reading. Ang matinahuron kay naga-care, Nanay Del, Sanzaraga. And to all my beloved KLP, kay Lolo Dencio, nga naka-recover na, thank you Lord. Kay Mamiya and Miss G, duha ka mo sa Amerika na. Nanay, wala Ari pa na di sila yan. Si Mia, may ara kita Mia sang Binggawan. Ari gyapon di siya. Si Mia sang Spokane, USA. Bag-uta na siya na contributor diri sa KLP. Okay, kadasig sa panahon. Congrats. Abiyagid, no? Tunas lang nga duwa sa America. Anyway, thanks. The merciful and loving God, we pray for your good health and safety. God bless. Do take care of your health. It's our wealth. Also sa kay student mom and Inbi, sending us many episodes with great lessons to learn. Thanks to Tita Bing, Honey, Feng, to all my cousins in Lucena, to Tita Flog, Super BC, ni Ides, ni Vidad, and all cousins and relatives in Damires. God bless. From Nanay Del. Mo ginayong manami sa mga lagaw-lagaw, no? Nga inabala nga may nakapreparar na to. Kung ano oras kung mag-abuto, as in nakaset na ang table. Kay kabalugid sila, no? Nga ready, let's eat, go! Grabe, kanami isang pag-accommodate sa inyo. And kanami man, no? Sa inyo nga pag-inistoryahanay. Tapos ginlagaw ka mo sa ilang lugar. And then kada mo sa ilang pa-bring home sa inyo. O, diin kada, hindi bala. Amo ginaya, no? Kung ginapalangga ikaw, pag ikaw nagapalangga man sa mga tao, nga nagapalangga man sa imo. That's loving back. Anyway, enjoy gid no sa imong mga travels, Nanay Del. Next time ay diin mo naman kami dalon. Anyway, sige, salamat gid sa imo Nanay Del, sa imo gin-share sa amo this afternoon. 52 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang kahapon lamang program with Tita Regine. Pagkatapos lang, sa pila ka may importante ang mga pahibado. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone
emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyards. For your own stories dira, well, nagahulat lang kita diri, no? Pinaagi sa pag-email ninyo, mabaton ko gid ang inyong mga istorya. So, email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon, push ko gid, no? Sa mga those nga wala sang gadget, so sang computer, sa gihapon gabaton kita ya sang ginasulat, kinakamay ng mga istorya. Request ko lang gid, medyo dako-dakoan nyo lang, no? Especially sa mga seniors natin dira. But nevertheless, kung ano ang pagsulat ninyo dira sa inyong masarangan, ipadala lang diri, no? Kay tiintindihon ta lang ina para nga mabasa ta sa gihapon ang inyong mga stories. So isulat lang and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mia, sa Spokane, USA, mag-communicate ako sa imo, i-arrange naton ha, paano ang pag-interview sa imo this coming Saturday. Nagahulat na mga kabombo ang inyong mga dramas nga ginakalangkagan. You look forward to after KLP, si Tuyang Ermitanya, tapos ang Dear Diary, kag, ang Provincial Jail, Galianay. Dali lang. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. In that order. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again, buwas. Thank you very much. Good afternoon and God bless.